Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela dela, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. When building is your mission Kooiman Make the right decision Kooiman We got everything you need Kooiman Open seven days a week Kooiman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aserka un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want. E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Setar Goza di Aruba, e vakantie ki ta pasa bon Turista riba e isla mi ta Upgrade y gana cu Setar Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Setar Goza cu Setar Join y gana premio cu Setar Conoce bo isla cu Setar Creando conexion cu Setar. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Kwe. Katochi one off. Kwe. Multi X Lucky tres. Kwe. Mini Mega cu Mega Plus. Kwe. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Shownan un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá, manera semper, un felis merdia, un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, mi tin e restaurantnan, e mihónan pa bo awe den Enfoke pa bo bai kome. Red Fish ta warda bo. Nan ta habrí di djamars pa djadumingu. Djaluna nan ta será. Nan tin piská fresko pa bo kome, kalkó krioyo, kabaron, tur kos prepará nèchi. Nan ta keda na Orange Plaza, number di telefon 280 66 66. Lunch i dinner aya na Red Fish. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Nan ta habrí, nan tin kumindanan pa diesun sinkuenta. Bo bai awor aki bo ta hay'é. E ta keda nèt banda di e pump station di Kaya Grandi. Bai ariba, bo ta haya Lifeng na bo man robes, anto eiden bo ta haya Aroneis ku bo kuminda ku ta kuminsá na diesun sinkuenta saká bo dilanti manera bo ta mir'é. Wendy's tin su salada, e tin su baked potato, su galiña hasá i su sandwichnan sabroso den combo òf su so. Restaurant bo bin kome den i su drive-thru tambe ta habrí. Kowloon Restaurant ta keda den Emmastraat ku Ranchostraat na eskina ei. 582 49 50 pa bo yama hasi bo pedido pa bo kuminda. Nan ta habrí henter siman, djamars nan ta será. Mi ta invitá bo, hiba e muchanan den fakansi bai kome na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Habrí tambe tur dia ku eksepshon di djamars i nan tin nan special tambe pa bo. E special ta warda bo awe na The Grand Fish, dos ochenta, diesinko, diesinko ta nan number di telefon. Nan tin un menu kompleto tambe pa bo aya pa bo kome otro kosnan ku no ta special. Special ta te tres or. The Grand Fish, Coral Plaza. Subway, eat fresh, eat healthy. Saboreá un salada, un wrap òf tambe un sòp ku ta bin di diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Bi un ratu bo dilanti nos ta prepará bo sandwich, bo wrap òf bo salada. Nos ta warda bo tur kaminda rònt di nos isla. Eat fresh, eat healthy. Subway. Café Marilí, cumindanan crioyo Arubiano, net pa nort di Retorno di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habri tur dia ku eksepshon di djamars i nan ta habri seis or dja tardi ku un tremendo sena masha nice mes ku un baha di solo sintá riba e pir aya na Marina Pirata. Pasa bishita nos un rato i saboria bo kuminda aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo. Bo por hunga bo loto di dia tur dia cu dos florin so bo liña ta na awa. Bo ta hunga bo mini mega plus. Esey ta djabierna y tambe djamars y bo por gana hopi placa. Bo por hunga bo loto cinco tambe por. Ku kuater florin, djaranson i djasabra bo por gana hopi plaka. Wega di katochi bo Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí, anto e mashin mes ta saka e ganadó. Bo por hunga tambe bo Big Four, bo weganan di Lucky Three i katochi. Pone Multi X riba dje, multipliká bo premionan ora ku bo gana ku e weganan di loto. Tambe Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba, 586 8989. Si abo tin un grupo di hende of bo tin un grupo di kolega di trabou, bo ke tin un evento of bo ke traha ku shirtnan uniformá, nos tin tur kolor, tur size, kantidat ku bo ke i nos ta print loke bo ker. Esei ta na Marichi Printing, 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, na habri fo'i trempan shetor i mei, ku un kofi Amor Perfecto, ku un desayuno di kita sombré. Tremendo desayuno. Awor merdia bo ta haya tambe bo lunch, bin almorsá, bin lunch na Eden Garden na Piedra Plat. Te ku seis or dja tardi bo por pasa komo pida bolo. Saboreá algun kuminda ku nan tin, bebe un te, un kòfi i kombersá un ratu. Nos tin un sekshon privá tambe pa nos hendenan ku ke hasi un aktividat. Tur esei na Eden Garden. Hardcore Fitness Center ta habrí for di trempan, for di sinku or di mardugá pa bo bin hasi ehersisio i nos ta habrí te ku dies or di anochi. Hopi mashin sufisiente pa tur hende train sin ku nan mester warda un mashin keda kla pa nan tambe por usa. Bin bishita nos di mardugá pa asina bo tambe disfrutá di e ehersisio ku tin ku e mashinnan di hardcore. Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip, number di telefon shete 37 39 39, pa asina nos tent bo glas di auto, tent glas di ofisina, bende bo bo seat cover, bo stuurwiel cover, bo seatbelt cover i adultonan mayor ta haya extra descuento na Sha Wheels and More. Tambe bo por reserva traha afspraak na 731 8198. Bingo Aruba, Tur djadomingo tin bingo. Cinco dja tardi abo por hunga bo bingo y gana placa. Den temporada di vakansi den un ambiente familiar semper ta dushi pa hunga bingo y gana placa. Prome cu wegi bingo ta saca dies bola di suerte. Anto si un di e bolanan aki sali den e streep di ganadó ku ora bo gana bo bingo, bo ta haya extra plaka ariba bo premio pa kada bola ku abo saka. Esei ta Bingo Aruba. P'esei, kumpra bo Bingo Aruba, hunga tur djadumingo, gana plaka i un ambiente dushi di famia i di kolega ora di hunga bingo. Serbes Balashi ta pa kòrá ta nos serbes nashonal. Bebe bo serbes Balashi, baha e kalor ku tin. Pringles ta potato chips, hopi gustá, esun mas gustá. Den su bleki nechi pa asina bo saboriá diferente sabor di barbecue, cheddar cheese, tur e smaknan aki i tambe di ranch nos tin pa bo. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo, unda ku abo yega. Den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell pa bo aparatonan, bo radio portátil, bo flash i tambe bo remote control. Purina ta e kuminda di kachó yen di energia i vitamina pa bo maskota. E dog chow masha popular i gustá pa e kachónan. Hopi dushi mes e kachó ta sabori'é saka su lenga lembe masha sabroso mes. P'esei, kumpra bo dog chow di Purina pa asina bo kachó tambe biba salud. Lucho Towing ta tackle bo auto y yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Hasi uso di nan servicio pa test di sanger pa colesterol, triglicerides, testnan di sucu, testnan antigeno prostatico, tur esey nos por haci via bo sanger. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu adultonan y turista ta bishita pa hunga nan wega di mesa y wega di jackpot. Molen tambe ta warda bo. Molen Tin un ambiente te ku tres or den siman i te ku sinkor seis or den fin di siman. Bishitá Molen i disfrutá di e ambiente ku tin i pafó tin un trùk ku bo por kome bo basket, bo burger, bo nacho, tur kos nos tin i nos ta prepar'é pa bo fresko fresko bo dilanti. Footfed i Birkenstock ta kaminda ku abo por kumpra bo sandalia, e Finn Comfort, e Birkenstock, e Caprice. Bin nos ta pas, nos ta midi bo pia i bo ta pas bo sandalia, bo sapato, bo slof pa keda fit fit na bo pia manera mester ta i pa bo kuida bo pianan tambe. Tur esei ta un servisio ku nos ta duna bo na Footfed i Birkenstock riba LG Smith Boulevard. Tambe mi kier recorda bo cu bo por haya un servicio di massage di pia, un spa salud pa bo pia y pa bo man. Disfruta esaki na Backstage Salon. Traha bo afspraak awe mes na 583 35 diesun. E manicure y pedicure tambe nos por haci pa bo. Reserva awe. Aruba, mi kier acorda bo riba cushina di Tucu, cu tin su specialnan tur dia. Tuma contacto cu nan awe na number di telefon 568 85 66. Pariba di Cheng Supermarket na Bubali, bo por yega nan, anto e ora ei bo ta busca bo cuminda, bo special cu nan tin pa bo, cushina cu hopi amor. Un persona cu hopi experiencia den cushinamento di cumindanan local y crioyo. Bo stoba tambe t'ey. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu Crown ta warda bo. Si abo ta desea di cumpra algo, bo no tin e placa completo, bo ta bay na Crown, nos ta financia bo loke bo kier. Sea bo frigidaire, bo freezer, bo flatscreen, bo mueblesnan, tur esei nos por yuda bo kuné aya na Crown finansiá bo tur kos asta 100%. Aruba kòrda riba Gloria, bo bishitá Gloria, bou dje dak di Gloria bo tin sufisiente kos pa bo disfrutá di momentonan spesial. Un parkelot amplio, Bo tin IMAX, The Movies, pa bo bin wak bo pelicula den VIP of tambe den un sala normal. Tambe nos por yuda bo cu bon cuminda na Olive Garden, PF Chang, Sizzle, tambe cu tin un sports bar. Bo por haya fo'i trempan bo Starbucks cu bo koffie, bo te, bo desayuno y Bo por invita hende bin topa bo pa un meeting einan trankil, pasobra bo ta bin ku bo laptop of ku bo kualke aparato ku bo tin pa bo traha i nos ta permiti bo un mesa ku wifi mientras bo ta saboria un te, un kofi, topa bo bo hendenan etcetera aya na Gloria. Tin Gloria Market, un luga kaminda bo por hasi shopping trankil ku kosnan di kalidat na Gloria. Tambe kòrda riba Stay and Play, kaminda muchanan por hunga i disfrutá momentonan hopi dushi mes. Tambe na Gloria bo ta haya Lettuce Eat, ice cream i pizza pizza. Tur eseinan ta lugánan dushi pa bo saboriá bo kuminda na Gloria bou di un solo dak. I kòrda tambe ariba loke ta e. E lo kòrda tambe ariba nos otro e restaurantan ku nos tin pa bo i tambe mi kier a kòrda bo ariba loke ta La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. E temporada di fakansi tambe ta momento pa bo kumpra bo paña pa e aña eskolar nobo, uniform, kets, meya. Tur tipo di paña ku bo ta buskando bo ta hay'é aya na La Moderna. Si bo ta un hende kurpa yen, bo ta kurpa delegá, bo ta largu, bo ta kòrtiku, nos tin bo paña. Tantu pa hende hòmber i hende muhé. Nos ta bende tela, nos ta bende kòrtina pa baño i un kan sèrbètè, un kantidat di kos mas ku bo ta haya aya na La Moderna, kaminda chipi chipi tine, bou di un dak tur kos tei. Do It Center i Super Do It Center ta warda riba bo, tantu na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Materialnan di konstrukshon ku bo ta buskando, lata, biga, plywood, tur kos ku bo mester, nos tin nan pa bo. Pego, sement, mashinnan pa drai sement, Pasa serka nos, tur kos pa instalashon di koriente nos tin pa bo. I kòrda ku na Super Do It Center tambe tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Karni, berdura, fruta, pan, belèg. Yega serka nos na Shaba pa nos atendé ku bo kosnan i shop by Goal aya na Super Do It Center tambe. Un 25 ta e number pa adultonan mayor. Si abo ta un adulto mayor, kòrda bon ku nos ta ei pa bo pa skucha bo, bo no ta bo so. I nos ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa nos grandinan por disfrutá. Wing Tun Home Center, E lugá aki ta bende bo bo Labamano pa bo baño na kas ku bo kashi di bo baño na kas. Nos ta bende bo tambe e kashi di kushina, tantu pa pega riba na muraya komo tambe pa pone su wasbak aden. Bin bishita nos aya na Wingtun, kaminda bo ta haya tambe bar di kwartstone, marmer òf granit. Bin bishita nos na Wingtun pa bo mueblesnan. Nos tin tur tipo di muebles. Nos tin awor aki layaway plan, bo ta paga poko poko sin interes ariba djele. E prijs ku bo ta mira, e prijs ei e ta keda na Wingtun Home Center. Nos tin pa bo tambe tur loke ta weya pa kushna tur tipo di kuminda. Glas ku kelki pa sirbi tur tipo di bebida. Tambe na Wing Tun Home Center bo ta haya si bo ta desea e tur tipo di tayo pa sirbi tur tipo di kuminda. P'esei bishita Wing Tun ku ta warda riba bo net banda di Top Car na Playa na Rudolf Arendstraat. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo ta buskando un airco nobo? Bai Cool Squad bai buska bo airco nobo. 568 95 93 Fria bo kamber ku un airco di Cool Squad na San Nicolas. Nos ta deliver pa bo y nos tin hasta special awor aki ku free delivery na Cool Squad. Auntie Ann ta bende bo pretzel sabroso. Saboria bo pretzel aya na Auntie Ann na Alhambra. Bo ta haya pretzel dog, bo ta haya di jalapeño, bo ta haya tambe e pretzel di cinnamon, di keshi. Bishita nos, nos ta warda bo aya na Auntie Ann cu tin su special henter luna di juli y nos ta keda na Alhambra y nos ta warda bo. Candle oil, e miho azeta, e boter cora cu e tapa preto ta warda bo den tur supermercado. E miho azeta pa motor di boto, motor di auto, pa transmission etc. Bai busk'é. Butter kòrá, tapa preto. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery. Kumpra bo sorteo di diario Super Four i Super Five i strika plaka ku Bekwin Lottery. Ecotec ta pone bo barinan residencial y comercial y nos ta piki tur bo sushi bay cune. Tambe Ecotec tin e bakinan grandi pa bo haci limpieza rond di cas. Esey ta e servicio di Ecotec. Taco Bell hombo sabroso e fast food di mas barata esun di mas dushi di Aruba. Saboria bo taco, bo soft taco, bo hard taco. Tambe bo ta haya bo flauta. Kòrda ku tur djamars nan tin e Taco Tuesday, anto bo ta kumpra bo combo i bo ta agrega un taco pa solamente un sinkuenta, un florin sinkuenta sèn. Taco Bell na Noord, Sasaki, Santa Cruz y Kinikini Building patras di Corte ta warda bo. All to Car tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku All to Car ta kaminda bo por kumpra bo outonan eléktriko. Nos ta finansiá bo kompletamente via bo banko di preferensia. Bin test drive bo pick-upnan bou ku awor aki a bira un ganga i ta Subi kaya na kantidat pasobra e preis ta hopi bon mes. Mira kuantu tin riba kaya pasobra e ta un bon pikòp i e preis tambe ta bon. All to car tine pa bo. Dolce Express tambe ta warda bo. Kòrda bon ku Dolce Express t'ei pa bo pa bende bo e pasta. Abo mes por krea bo mes un pasta na Dolce Express na Palm Beach. E ta keda pariba di Local Store na Palm Beach habri For di djesunor i mei te ku djesunor di anochi. Pues di di merdia, djesunor i mei, te ku anochi djesunor, bo mes por krea bo mes un pasta. Saboriá e pene, e fettuccini, e linguini. Yama awo na number di telefon 566 35 85 i nos ta prepará bo pasta pa bo na Dolce Express. I Kampion Self Service tambe t'ei. Mochi di champou ta warda bo. Mochi di champou ta warda bo na Kampion. Nan tin pa bo tambe mochi di pargo, filet di pargo i filet tambe di champou. Kema bo tin ku yega? Bo ke champou? Bo ta gusta champou tòg? Tur hende gusta champou. Champou ta e piská mas bendí. Bai buska di bo fresku na Kampion Corta na mochi nechi nechi pa bo bai cune. Nos ta warda bo, bishita nos un rato, habri di shete ora y mei di mainta te cu tres ora djatardi pa bo busca bo champou na mochi na Campeon pa bo hiba bo cas y pa bo saboria. Si boyo pica tempera den su boter bo ta haye, prepara na Campeon mes, masha gusta mes. Pan dushi cu drigidek, pastechi, kroket, hamburger, ham en egg. Nan tine ta abo na kampion pa abo. Mainta tren pan, sierto di mei. Tambe bo ta haya bo juice, bo malta, bo refresco y bo iced tea. Pasa kampion, nan ta warda bo. Ta exactamente 12 or mas 33 minuut. Un saludo cordial, un bon tardi, bon bini na tur nos oyentenan y tur nos seguidornan aki na Oranjestad, Aruba. Pero un saludo cordial pa Kralendijk, Bonaire, pa Willemstad, Kòrsou y tambe pa Philipsburg, Sint Maarten. Hunto cu esun cu ta mirando nos tambe na Hulanda, tur rond di Reino Hulandes pa e noticiero aki di Enfoke. Awe nos ta djeranson, dia 31 di juli. di aña binti binti kuater. Ta e ultimo dia di luna di juli i bij deze tambe nos ta dispidí di e di shete luna di e aña aki i nos ta drenta mesora den e luna number ocho pa bo mira kon lihé e kasonan òf e tempunan ta bulando. Promé ku nos bai den mas informe mi tin mi kolega Marco Espinosa di Cangahuala. E ta bibo for di Seru Biento kaminda ku Un rato pasá, net promé ku nos informenan a start, nos a kuminsá haña yamada mesora di hendenan ku ta bisa, Epa, koriente a kabi bai! I un rato despues Elmar ta notifiká riba nan página di Facebook ku nos ta bai kita koriente un rato pa un trabou urgente ku nos tin ku hasi, etcetera. Mi no sa si e kitamentu di koriente a bai promé ku e mensahe òf e mensahe a bai un sekònde promé ku e E kitament di koriente, pero nos kolega Marco Espinosa tin kontakto ku Elmar i Marco ta presente na Seru Biento, kaminda ku ta por lo menos un di e areanan afektá. Marco, bon tardi. Kontami, kiko ta kiko? Patrick, manera bo ta menshoná na ofisina, nos koleganan ei ta ta mester a kontestá telefon manera ta call center di Elmar nos ta, nos WhatsApp line komo tambe nos Facebook Messenger a yena, lòs di lokual ta esun di bintikuater ora esunnan privá mes. E henter e área di Seropiento a kuminsá bati na nos porta pa asina aki haña splikashon kiko ta pasando aki na Seropiento. Pero manera bo por mira riba e lokual ta e verlenging di Kaya Libertador Gilberto Francois Cruz, bo por mira Elmar ta druk bezig riba un palilus di un liña di hoge spanning. Manera bo por mira no ta di awor, nan tin basta tempu kaba ta trahando riba e full e liña aki. Nan a hasi trabou di reparashon pero parse ku awe mester a bolbe bai ahusta algo ku a pone ku mas o menos ya kaba un kuarenta i piko minüt pasá, kasi un ora pasá a kita suministro di koriente. Nan a bisa ku e trabou bai dura un ora pa un ora i mei, esei nos tin di wak paso no ta awe so den ora di mainta pa mèrdia tabata tin problema di koriente den e área di Sero Biento, Santa Marta, Companashi, Verano, Pavia, Morgenster i. Kantidat di otro kayanan ku tin aki, pero mas trempan di mainta tabata tin den kare di nuebe ora i mei tambe un problema di koriente den kurason di Santa Cruz tambe, unda ku e areanan di Angochi, Casa Ariba, Lagabena, parti di Arikok, Macuarima tambe a eksperensiá un fayo di koriente, ei tambe meskos ku aki a kore publiká. Pareu ku nan a ranka e waya, segun mi e gai ta primi publish, anto el a publiká ku pues ku tin un problema di koriente ei na e área ei pa mantenshon, manera nan a bisa atrobe, ei tambe un liña di hoge spanning mester a hasi trabounan di mantenshon urgente. Bia pasá mi a kombersá ku señor Tico Koolman ku a splika nos ku hopi biaha nan ta purba di plania e trabounan aki, pero mi ta imaginá no tur ora bo por plania konan, tin konan ku último ora bo ta plania bisa hey bo sa e pali lus ei lo wanta un tiki mas. Ya, el a laga bai, algo faya, anto ora bo tin ku aselerá e planning i esei ta pues lokual ta surgi ora ei ku bo ta haña fayo den lokual ta e suministro di koriente i ku bo tin ku hasi un brownout, manera bo por bisa. Rato pasá mi tabata menshoná Patrick, Ministerio Públiko pa ora di lokual ta temporada di karnaval nan sa hasi Listramento preventivo ta parse ku bo Elmar tambe ta hasi e ora ei brownouts komo tambe blackoutsnan preventivo. Pero esei ta pues lokual ta e situashon aki den ami ta na porta di kura di kapital di Aruba Santa Cruz. Asina aki un rato paso parlamentario a pasa saluda nos tambe señora Setty Christina Sagray den fiel sintonia tambe skuchando su notisia a traves di Boguia 88.9 FM. Manera bo por mira, nos ta aki pa asina aki trese bo informenan unda ku koriente bai, nos di binticuatro dot com ta trese bo lokual ta e situashon. Na e kurason di Santa Cruz tabata mas o menos tambe pa a premedita un ora, un ora i mei, pero na final te banda di diesun ora i piko koriente a bin den henter Santa Cruz of e parti ei ku tabata afekta bek. Dus ban spera ku aki e trabounan si lo dura un ora pa un ora i mei i no spera ku e lo bira mas largu, aunke ta mustra, manera bo por mira mi tras ei, nan ta man na obra ei i un suplika na outomobilistanan plis baha velosidat, kore poko poko, asina ku bo pasa banda di wèlwèl kaba bo ta mira e pionnan oraño, bai poko poko pasobra nan ta nèt Na e cruzada pa bai direccion Santa Marta, ora cu bo pasa pariba di Strongs, e oficina di e traductor, e ora ey bo por tene cuenta e ora ey cu e trafico pa asina aki no tin ningun desgracia, laga e hendenan di Elmar traha trankilo pa asina aki e bario completo por tin coriente bek. Pero Patrick, conta mi, ainda bo tin coriente na oficina? Aki banda danki Dios ainda tin, pero mi ta comprende ki nan for di esnan di Cumaná, mi ta mira ki nan Cumaná y un bario mas aki nan Cumaná. Bon, Cumaná en todo caso ta raporta Margo cu aparte di coriente, cable y internet tambe a cay afo. Probablemente mi no sa si e coriente lo a bay na e estacion di cable Unda ex Cable TV tabata, segun mi einan Seiter ta atendiendo cu e e e distribucion di cable, mi ta mi ta supone, mi no sa of nan tin un lugar cu nan ta distribui cable den Santa Cruz cu lo tambe ta sin coriente, pero con tal cu den Cumaná nan ta bisa nos Cable TV y internet tambe a cay afo. Pues pa Elmar comprende cu ora bo haci e joke na ki di bay haci mantencion Anto kita koriente, e efekto ta un tiki mas ku djis e koriente. Pasobra mi ta kòrda tin un tempu tambe Marco ku asta e preshon di awa tabata nivelá òf tabata baha na momento ku koriente bai. Ke men tin loke nan ta yama side effects na momento ku koriente bai asina kinan. Korekto Patrick, manera bo sa sierto barionan ta depende di un stashon di pòmp pa asina aki nan por regularisá e preshon di awa, entre otro Paraderas mi ta hera ei tin un pòmp basta grandi ku si koriente bai den e besindario di e pòmp no mester bai den henter Paradera òf un pit di Paradera si e bai nèt den e área unda e pòmp ta situá e ora bo ta haña bo mes ku inkonvenientenan ku preshon di awa pa lokual ta kabel si e ta korekto hopi biaha bou di e pali lus bo ta mira un aparato ku ta kolga. Un amplifier pa locual ta señal di cable, esey tambe ta algun rol, si esey perde coriente e ora ey algun area rond cu ta den e unda e pal di luz a worde afecta of unda a desconecta e coriente e ora ey e areanan cu ta cay bao di nan e ora ey tambe lo haya su mes den problema. Kisas coriente no a bay den un cas pero si a e ora ey ta perde locual ta e señal di cable y automaticamente si bo ta depende di cable net e ora ey naturalmente tambe bo ta perde e señal di internet. Bira un molester dor i sigur pa e habitantenan den areanan ei i despues bo tin ku bai troubleshoot, bo tin ku bai ranka e motor, pone bek, konan asina aki ku ta surgi pero bia mas nos tin ku karga pasenshi pa lokual ta e situashon aki di koriente manera nos tur sa e ta un kos ku ta bai tarda nan a planea pa sinku awor nan ke fast track na tres aña i E úniko kos ku nos por karga ta pasensia, pasobra e situashon aki di koriente un dia pa dia bo ta mira ku no tin problema, pero despues al despues di un siman atrobe tin un racha di problema. Nos a pasa algun siman ku no tabata tin mucho problema, pero awor ki ta parse ku nos ta bayendo den temporada haltu atrobe, high season, di e problema di koriente. Awel Marco mi desea bo éxito, ami tin mi blouse Albion Blue, mi tin mi blouse bandi Mickey nan. I mi ta kere ta dor di e blous ku mi tin riba e lèsenar di enfoke ku koriente no a bai aki ainda. Pasobra Rachel Kraivanger a siña nos na kon bo ta evitá koriente bai, el a siña nos hunta bo kurpa ku blous. Awèl, nos a tur blousiá akinan pa asina nos por keda ku koriente. Marco, danki pa bo kobertura for di Seru Biento. Nos a keda pendiente pa bo mas lat den nos informenan. Tambe nos a komprendé na momentunan aki ku esnan di Dakota, Morgenster y Dakota ta bisa nos cu for di marduga nan tin problema cu internet. For di marduga nan tin un reto cu internet na Dakota y tambe Morgenster. Esaki ta loke e e nan ta bisa loke caya ta papia, loke pueblo ta trece pa nos den enfoke n'e momentonan aki. Mi tin hopi noticia pa conta bo. Laga mi cuminsa bisa bo cu nos a papia riba conferencia di prensa di Minister President awe. Mi tin papia ku bo i mi ta bai konta bo di un manifestashon ku tabatin omainta na konsulado di Venezuela aki na Aruba. Pero hopi importante, hopi importante, awe mainta a kai uitspraak 31 di juli, ultimo dia di juli awe di den e Gemeenschappelijk Hof van Justitie van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en van Bonaire, Sint Eustatius en Saba. Korte Komun di Karibe Hulandes. Sigur no, awe mainta hues Meester Bell, ku ta presidente di e di e den e kaso aki, huntu ku waarnemend òf huntu ku Van der Heide ku ta griffier, kende ta sinta na Kòrsou den den korte di apelashon, nan a dikta un sentensia awe den un kaso di hoger beroep ku Natura Development NV. Esei ta e kompania doño di Embassy Suites and Resort Aruba kontra ministro di e huntu, magina bo, Natura huntu ku minister van Algemene Zaken, Innovatie, Overheidsorganisatie, Infrastructuur en Ruimtelijke Ordening, esta minister president. Dus Natura ku ku Evelyn Wever Croes a para huntu den un kaso kontra Stichting Aruba Birdlife Conservation gevestigd in Aruba. Anto ainda nan ta skibi en de minister, paso wak mi ta kere nan hasi un fout na na korte, pero no ta fout no, paso ami si ta kòrda i mi tin ku kòrda mi oyentenan, mi televidentenan, paso gobièrnu i politikonan gusta pa pueblo lubidá. I bèrdat, Rubiano ta un, i Aruba ta un pueblo ku bo ta echa un baina awe, otro mañan nan ta kritika bo i otro mañan nan a lubidá. Aki tres dia bo ta sali prens ku Pancho manera nada un pasa. Esei ta konosí na Aruba. Nan ta lubidá masha masha lihé. I e polítikonan ta gusta pa pueblo lubidá lihé, pa asina nos no gara nan den nan bainanan i den nan mentiranan. Pero ami tin ku kòrda bo ku e kaso aki Ursel Arends a kumins'é huntu ku Greg Peterson ku ta mas o ménos e doño di Partido Raiz. Nan ta bisa bo ku no, pero esei ta mi opinion i mi tin un motibu pa dun'é. Y mi opinion ta mi opinion. E no mester ta e berdad. E mester ta e opinion di mi. Y tur hende sa cu ta Greg ta manda den Raiz. Awel, Greg a bay hunto cu Ursel den un caso contra Natura y contra Evelyn. Pero pa bo mira con ora bo pone un trahador di front desk, bo haci e minister, Bo no ta hasi e pueblo aki un fabor, pasobra e no tin un algemene ontwikkeling i un konosementu di kon nos konstitushon i kon nos leinan ta funshoná i kon gobernashon ta operá. Pasobra pa bo traha front desk den un hotel ta masha fásil, ta check in, check out, anto wak si falta klechi òf si falta laken òf si, ah bo mester serbète pa bo bai beach, mi por handle dos pa bo. Esei ta un trabou di front desk. Anto si bo ta manager di nan ta tremendo. Presenta pone bo por maneha un pais. Les pa e pueblo di Aruba, un les pa nos tur. Bo pone ken ku ta den posishonnan asina aki, bo ta bai haña kiko ta komo maneho. Awel den e kaso aki, anos a bisa tempu ei, Ursel Arends a hinka autogol. El a bai los un tiro i ora el a ripará esun ku ta bai mata ta Evelyn Wever-Croes, na modo di bisa, huridikamente. Anto e ori Ta tin, nos a tin entrevista cu abogadonan etcetera cu a bisa, hepa, esaki ta unicum. Dos minister, caminda cu normalmente mester tin uniformidad di maneho, dos minister den e mesun ministerat ta entrega keho contra otro. Anto e coge bira algo, bo mester sa binticuatro ora ta pone un tiki saus riba dje tambe, nos ta drecha e, drecha e color, drecha e ambiente. Anto mi ta kere Evelyn Wever Croes a dal Ursel Arends un call bisa ey ruman ta kiko ta kiko ta kiko a pasa awor ruman ta ki bo a come mainta spa spinashi ku ba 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 crece curashi of bo a bira amigo di Juan David Iroskin pasobra Juan David Iroskin a tin un campaña di curashi Ursel Arends a tin un campaña di integridad el a lubida den campaña pero integridad anto di unda bo ta bay coge curashi pa cuminsa un caso contra mi anto el a manda un press release bisa no e tabata un equivocacion. Anto e ora el a hala for di kaso. Pero ba pens'é kaba ruman, ba hasié kaba. Awor ku ba korigié no ta kita ku ba hasié i ku bo tabata dispuesto pa pa mustra kuantu poder Greg Peterson i Geert Rep tin riba Rais pa bo bai un kaso kontra bo minister president, kontra e partido ku a hasi bo e fabor di hasi bo minister, pasobra ku bo dos asiento chiripero hamas di bo bida lo bo bira minister. Awe tende lo bo tabata stempel check in i check out na bo hotel di bo mami. Ke men, asina e kaso ke kuminsá. Anto di kiko a pasa? Mi tin ku splika bo pa bo komprendé. Otmar Oduber komo ministro di infrastruktura, awor e ta te ayer, ami bisa koke we, bo stay bisa mi no ta chupadó bo ta pasobra bo ta ku Otmar. Tende ki ruman? Ami tin ku bisa bo kon manera ke ta. I bèrdat Otmar ta te ayera, pero Otmar no ta sa ku tin uitspraak awe den e kaso aki di ku ta kai na Kòrsou. Ta pa kasualidat. Pero mi tin ku konta bo kon manera ke ta. I ora di bati Otmar nos ta gana, nos ta haña tin i de bes en kuando nos ta haña èlf tambe. Pero mi tin ku bisa bo bèrdat tambe ora ku e kos ta diferente. Bo ta komprendé mi ke men Otmar Oduber den gobièrnu di mep huntu ku Evelyn a duna e kompania aki Natura Development su debido permisonan di konstrukshon etc. Awor bo tin puntra mi ora kiko a pasa awor? Awel loke a pasa ta un novum. Pa prome biaha den nos historia nos a separa e kartera di infrastruktura i e kartera di naturalesa. Nan dos semper tabata resulta bou di e mesun ministerio, den e kaso e tempu di Otmar Oduber. Anto ora ku na binti 21 ku mep a bai den su di dos periodo i Otmar a kai afó òf el a keda afó en bai mas riba lista, el a tuma retiro, el a bisa ku e ta bai pa su salud, pa su famia, ku torno, ku bolbe. Pa e tempu a bisa nos ku ta un investigashon a kuminsá kontra dje. I mi ta kere pronto ta bai sali ken a kumins'é tambe. So te ainda investigashon ta un betrouwbare bron. Pero kaya ta papia ku investigashon a start den kokolishi me. Pero laga kaya kabi papia. Ami bo bisa ainda. Pero mi ta kuminsá bisa ainda si, boso kaya ta hot. Paso e kaso a bai ta un lugá kaminda ta bai sali afó, ken a kuminsá e kaso kontra Otmar? Anto Otmar ayera bo a bisa un kos, ma e hopi reakshon riba dje. Bo ta focus hopi riba un rechercheur di CID ku a fayesé i ku e a traha rapòrt bisa ku bo ta korupto i bo tin plaka na Colombia, na Panama, na Miami, ku tur kaminda, na Santo Domingo tambe alá, tin plaka na Santo Domingo skondí bo. Chèk un ratu, alá ta, Ala ke men a mester dje, ala ta gezaghebber di San Pedro de Macorís. Ke men, bo por check si Otmar tin plaka skondí nan, pero e polis a skibi un relato bisa ku Otmar ta un multimillonario, e tin kas ku propiedat ku plaka tur kaminda. Despues a resultá ku nada no ta bèrdat. Pero e pregunta ta ken a bisa tur e koni? Si e polis ta bisa un betrouwbare bron en ta skibi su nomber. Anto mi ta sinti ku Otmar ta focus hopi riba e polis ku pa kolmo, pa kolmo a fayesé tambe di un enfermedat ku el a lucha kuné basta tempu, el a bin fayesé. Pero Otmar, e polis no ta su so. E polis tin un fiskal riba dje. CID ta resortá bou di un fiskal. Ta e fiskal ta disidí si ta tuma e kaso òf nò, no e polis. Ke men ku e polis a fayesé, no ke men ku niun hende ei den no sa ken ta e bron. E polis i un ta komisario, e tin un hefe riba dje, e hefe sa di unda e bron ta. Ke men por tabata ku yama mas hende bin den korte pa bin duna kuenta i rason ken a kuminsá e kaso kontra bo. Pero laga mi sigui riba Embassy paso E ora bo ta komprondé i mi ta konta bo tur e storia aki Aruba, pasobra si bo, wak, ami ta yu rishershi, mi ta yu rishershi, anto bo ta siña fe mucha na kas kon bo ta follow the money i kon bo ta pone konan den nan konteksto. Pasobra si mi no konta bo e kos di Otmar un rato kon nan a bah'é, e ora bo no ta bai komprondé kiko ta pasando ku Embassy awor, pasobra e konan aki ta sigui otro. Bo comprende? Ke men, Otmar Oduber ku gobierno di mep ta duna Embassy permiso pa construi, pa, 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 un di condicionnan ku Otmar, ta Otmar a pone condicion ku nan mester traha un tunnel bou, bou di, obviamente bou tera, un tunnel bon pa traha riba tera, un tunnel bou tera pa conecta na e beach dilanti di hotel. Anto e deal ta ku Embassy mester paga pa e tunnel, no DOA. Embassy a paga un millonada DOA y Embassy mester a paga un compania diferente pa controla pa DOA tambe. Pa bo mira con e gasto cu e compania a hiba pa nan por tin nan beach. Cu Otmar Oduber, gobierno di mep, e tempo di mep por red, a duna nan. Na binti binti un ta bin cambio den gobierno. Anto e ori Ta bin minister Ursula Arends na e naturalesa y di repente kono ta cuminsa bay diferente. E minister bisa si pero ami no ta bay duna permiso. Bon pero e permiso duna a caba. No pero falta un aanlegvergunning. Ke men a bin pone traba den caminda y berdad legalmente bo esun mester di e otro pero historicamente Ora e Minister di Infrastructura nabo e permiso, e ta nabo tur permiso pasobra e ta e bevoegd gezag pa nabo tur permiso. E tempo ya. Pero awo, dus mi a modo di bisa, Evelyn Wever-Croes como Minister di Infrastructura por nabo e bouwvergunning, pero e aanlegvergunning, e parti di naturalesa, esei Minister Ursula Arends mester duna bo. Anteori i einan ta kaminda ku Greg ta disidí. Anteori ke hotel traha, e hotel kla, e hotel operashonal i e hotel bayendo malu pasobra nan no por yen'é pasobra tur hende a puntra, ah bos tin beach? No, awor mi ta bai otro hotel. Ke men nan a pasa den yen baina, a buska tur manera pa papia ku e minister a manda karta i den esaki Evelyn Wever-Croes no ta skapa. E desaroyadó Spañó a buska tur manera pa haña Evelyn Wever-Croes. E no por hañ'é ni un reunion te awe. Ni un! Anto su abogado ta Lalo Cruz, prima di Evelyn Wever-Croes. Ni via Lalo e no por a haña un reunion. Lalo logra haña un reunion, magina bo, ku Ursel, pero no ku Evelyn Wever-Croes. Asina nos a trata inversionista. Anto e caso di ripiente e ora e caso di Ursel cu Greg, cu despues Ursel a cay afo, tabata pa para e trabou. Bo ta corda cu Ursel Arends a bay su mes n'e beach bay para trabou, yama prensa, haci entrevista, ata ata e cu un di e e e ehecutivonan di Natura pega un clash live ei bou. Ta kono ku nos a mak mi, ta p'esei mi t'ei pa konta bo e storia. Pa bo mira kon dip dip Ursel ta den e baina aki. Anto el a bai para e ko, no, no por, rabiá. Anto su, anto Greg Peterson a bin ku kamera pa filma. Greg Peterson a bisa e doño di Natura, e desaroyadó, e hòmber ku hinka dosha miyon dòler den e proyekto, el a bis'é den su kara ku bo ta korupto i mi ta bai perkurá pa sera bo. Bo no mester un hotel, bo mester un cel. Esey Greg Peterson, un homber cu tin a keda dies aña sin traha un. punti jaarrekening na vrije zone, esei el a bisa inversionista den su cara gritando. Sigur no? Mi tin ku konta bo kon e manera a bai. Anto Greg ta kuminsá un kaso den korte ku Geert Rep kontra Evelyn. Anto de facto di embassy, dus Lalo, ta bula den komo belanghebbende. Paso kiko Greg Peterson ta pidi i Aruba Birdlife Conservation ta pidi pa hues para e trabou anto kita e aanlegvergunning i kita tur permiso pa konstrukshon di natura. Siendo ku nan ta bezig awe. Anto e ora di embassy ta bula den bisa ey wara ami ta belanghebbende paso si bo par'é e ora di ami hotel mi hotel ta bai bankarot e ta sera. Nan a bai korte anto den korte hues a duna Aruba Birdlife Conservation rason. El a konsiderá ku hues a mira e kaso kompletamente diferente i hues a bisa ku nan e ta e ta honra e petishon pa par'é i si nan sigui tòg el a pone un dwangsom masha altu mes ku lo bai den miñones pa bo paga na daño i perhuisio. Pa kual Embassy a respetá e sentensia di hues i a para e trabou e tempu. Pero a bin diferente otro kaso, a bin diferente otro asuntu i na final Embassy a regla e ori hunto ku dip i den kaso ki mester mester bisa ku dip a bin pa buska un solushon tambe. Anto e ori a bin deskubrí ku schuin tegenover di Embassy tin un beach. Un beach ku mi ta kòrda kon yama mi amigo aki e tin un kompania di di watersport, jet ski. E meneer ei ta e tin permisonan pa hopi aña kaba. Hopi aña kaba e ta e tin su beach, einan e ta baha boto, subi boto, etcetera. E tin su prekario, etcetera. A bai papia ku e meneer i ora i puntr'é, ey, amigo, ya ku nos no por haña beach, bo ta willing pa nos kompartí e beach aki, nos ta share? Abo ta baha bo boto, bo jet ski-nan, nos ta bin ku turista, anto bo servisionan nos ta ofresé nos turistanan, nan ta bai ku bo bo boto, ku bo ku bo bo watersport gebeuren. I e meneer a bisa no ta bon, ban p'e. El a gusta e idea, anto e ora asina nan a logra yega na un beach temporal. Pasobra e kaso aki ta andando. Pero mi ta kontando bo pa bo sa kuantu plaka èkstra e desaroyadó mester a invertí pa e por haña un pida beach. Wak, ku e hendenan ta bai beach òf no, probablemente ni tanto. Pero e persepshon di e turista i e huésped ta, mi ke drumi na un beach riba Santo Blanco I ku mi por rèk mi pia, anto mi por bati den mi man hasi un señal ku mi ke un piña kolada. Anto nan ta tres'é pa mi, drumí i nan den solo, i nan ta pon'é riba mi kamber, riba mi kuenta di mi kamber. Òf mi ke bestèl un hamburger ifó, òf un Coca-Cola, nan ta tres'é pa mi. Anto esei Embassy no ta tin. Te par di tempu, lunanan atras, ora ku a bai kompartí un beach eksistente di un watersport. Pero nos grandinan a siña nos, rumannan, ku penadó no ta pena pa largo. Mi koleganan ta kasi kla ku tradukshon di henter e sentensia aki na papiamentu, frase pa frase, pa bo mira kon hues awe a laga Greg Peterson na wèrki. Greg i Ursel, tur dos, tur dos. Mi ta kere ku Greg i Ursel. Desde awe mainta kaba ku e sentensia sali mester buska un sako bruin di supermerkado, tapa nan kabes kuné, anto traha dos burako na e wowo anto pa nan por mira. Pero bo no boso no meresé kana mas ifó. Pasobra anto by the way esaki ta hoger beroep, un por bai kasatsi tampoko. Sampè te aki yega. Tres hues a hasi hustisia awe. I i i mi no por keda sin bisa esaki. Tin ora nos hasi chansa, speed ku mi ta tenta Lalo etcetera. Lalo ta un amistad di nos ku nos no mag tin amistad kuné pasobra hende mèrda ta rabia pasobra ki mishi bo ta papia ki gaini. Pero nos tin un amistad masha sinsero ku Lalo i el a defende nos manera bo sa kòrda tempu di gobièrnu anterior e gobièrnu aki mes nos a bai korte Lalo defende nos tempu ei. Pero mi konosé Lalo bon. I amo mira Lalo pasa dor di dolor di kabes ku e kaso aki. Paso bo sa kiko ta un sentido di onmacht? Pero manera si Patrick Paskel sinti onmacht den e gobièrnu aki, Ta masha normal, paso nan ta odia mi, nan tin mi pa mata, nan no gusta mi. I mi ta pidi nan nada tampoco, paso mi no mester nada di nan tampoco. Pero ta normal ku Patrick pidi kiko ta, mi no ta bai ahí. Magina bo ku na Dimas awo, na Dimas, nan a nenga mi permiso, despues di dos permiso, e di tres awo nan ta nenga mi pa un señora na kas, pasobra mi no tin un papel di SVB. Ke men mi no tin entrada. Pero rumannan, mi salario ta mas halto ku e nivel di SVB. Pero bo ta bo ta nenga mi tòg. Pero bo ta komprende ku un ta pa e señora, ta pa mi. Pasobra nan ke persiguí mi, pa mi manda un bezwaar, pa mi bai, pa mi, ha, awor te bai na Kati, ah, no awor, mi ta bai na Kati tampoko. Pero pa bo mira kon ami no por pidi gobièrnu aki nada. Tur kos ku ta bini riba mi nòmber, nan ta wak, nan ta, nan ke, nan ke nèk mi. Pero bo sa kiko men ora ku Lalo Cruz tin ku pasa den esei? Ku su mesun ruman ta minister, su prima ta prome ministro. En bai un pida un audiencia ke prima pa bis'é, ata bo ta regla Copa Secrets, ata bo ta regla Copa Iberostar. Pero mi ta pidi bo regla nada bou man, mi ta purba splika bo ku nos ta pará den lei i gobièrnu ta pasa un bèrgwensa. Nada. Nada. I Lalo pará su so, no tin un abogado kuné no. Su so a bringa e kaso aki kontra Geert Rep ku tin bufete ku yen abogado den dje etcetera. Dus mi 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 ta papia komo amigo di sa e dolornan, e slapeloze nachtnan i angustia komo alleenstaande moeder bringa un kaso grandi esaki di un hotel kontra bo mesun gobièrnu. Pero pena donde pena bo largo. Den e slotsom aki nan e tres hues a skibi, Het hoger beroep van de minister is gegrond. Esaki ta hoger beroep di Evelyn, no? Evelyn contra Greg y contra Greg y Ursula eigenlijk. Dus Ursula trekt terug, maar Ursula cuminsa e caso. Het Hof zal de aangevallen uitspraak vernietigen voor zover het gerecht de aanlegvergunningen heeft herroepen ten aanzien van de gronden met de bestemming strand en de aanvraag van Natura ten aanzien van die gronden heeft afgewezen. Het Hof heeft hiervoor in 4.1 geconstateerd dat de aanlegvergunning door tijdsverloop is vervallen omdat de werkzaamheden niet binnen zes maanden na dagtekening van de vergunning zijn voltooid. De uitspraak die het Hof in deze zaak doet, verandert daar niets aan. Ha? Ursula, bo ta scucha? Laga un hende traduci pa bo, ta na Hulandes. Daarom zal Natura voor de aanlegwerkzaamheden opnieuw een vergunning moeten aanvragen. Bij, die ver, bij de verlenging van die vergunning dient het oordeel van het Hof in deze zaak te worden betrokken. Ke men no bai kere y no bai hunga wise guy tampoco. Ke men e beslissing ta bisa lo siguiente. Het Gemeenschappelijk Hof van Justitie van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en van Bonaire, Sint Eustatius en Saba 1. Vernietigt de uitspraak van het gerecht in eerste aanleg van Aruba van 15 november 2023. Voor zover het gerecht in aanlegvergunningen van 16 juni 2023 heeft herroepen ten aanzien van de gronden met de bestemming strand en de aanvraag van Natura Development van 18 januari 2023 heeft afgewezen ten aanzien van de gronden met de bestemming strand. Dos, gelast dat het land Aruba en en aan de minister van Algemene Zaken, Innovatie, Overheidsorganisatie, Infrastructuur en Ruimtelijke Ordening het door hem voor de behandeling van het hoger beroep betaalde griffierecht van 75 gulden vergoed. Wij doen na Evelyn Stensinger voor mas. I e caso aki a wordo maneha i e sentencia ta bini door di e jueznan Bell, Ettekoven i Jurgens i Van der Heijden de griffier. Esei ta e sentencia i aki rato riba binticuatro ora bo por lese completo. Entonces tin hopi detaye cu fecha cu kiko cu kiko. Pero e storia ta cu awoki Embassy ta haña su beach original ke el a pidi, esun ke tin e tunnel ei. Pasobra esaki ta onherroepelijk, bo bai hoger beroep ma. Pero loke ta mi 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 loke mi ke expresa i ta esei ta doló ku mi a mira durante temponan ku mi a papia ku Lalo, ku esaki no ta un sorpresa pa e abogado, pasobra e ta sa ku esaki ta sali. E sorpresa ta ku el a buska tur manera pa por a yega na su mesun gobièrnu. Di su meun prima pa splika nan ku e koki ta robes. E hues di mas malu ta bai kondena bo. Bo por duna Alá un tereno awe, anto mañan ta bin un otro gobièrnu di avp, anto e ta kit'é. E tin un tereno! Mi ke menda Banana Republiek tin kinan. Pero no, pasobra e inversionista a bai na bufete robes, claro! Hallo, boso mester tin kaya tambe. Boso tur hotel na Aruba mester bai na e un bufete ei di abogado. Anto e riconan ta drei mane un trein. Permisonan ta sali mane mane fotocopier machine. Pero oh wey! Oh wey, pena la bida. Boso bai na un otro bufete, aunke ku tin meun koló, pero ken ta di papa. Anto ora kone ki ta pasa. Pero korte a demostrá ku hustisia ta eksistí i ku penadon ta pena pa largo. I awor ku nan a gara Ursel Arends karson baha, pasobra e ku e ku Greg Peterson a bai purba un kos ei, anto bèrdat na e promé instansia nan a haña rason. Pero awor ki den hoger beroep hues a gewoon vernietig. Bo a scucha bon Greg? Abogado Geert Rep. Nan a vernietig e ko. Nan a vernietig bo. Afgelopen. Poppetje gezien, kastje dicht. Laga e hendenan aki hasi hasi negoshi, ta hopi Rubiano a trabou den hotel, hopi placa a bay na inversion y den. Un ta un ta un ta e doño a traha piscina toch? Ta compania Rubiano traha piscina. Un ta e doño bin cu tapijt, ta compania Rubiano pone tapijt aden. Un ta e doño ta traha cement, ta compania Rubiano traha cement cu pavers, cu torno, cu bol. Bo ta wak tur e mata na afo, un ta nan bin cune di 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 Spaña, di Venezuela. Ta compania Rubiano haci e. Loke mi ta purba splica bo, ora bo traha un hotel, e spin-off effect pa economia di Aruba ta grandi. Awo bo ta haña dos minister cu tin pleito cu otro y den e caso aki Evelyn Wever Croes a faya barbaramente. Pasobra na momento bo ta sinti cu e inversionista ta pega, e ta manda bo email, e ta manda bo carta, e ta manda via via su prima, via ken, via Dangui Oduber, via tur ministro ke ke papia, please yuda mi. Bo no ta duna e oido. Pasobra bo por a yama un reunion ku Ursula na mesa ku e inversionista, huntu ku dip, ku DNM, ku tur hende, anto saka anto saka e problema unda ki ta, unda ku tin un bottleneck ta regl'é. Pero klaro, Embassy ta na e abogado robes. Pasobra e otro hotelnan, Nan tin mane afsprak ku minister president sinta tur luna ta kada tres luna. Pero un chinchan un kos portret la bai bishita bo sa kuantu bia la bishita e otro hotel nobo nan ku ta Nicla? Puntra Evelyn kuantu bia bai ba bishita Embassy Suites. Niun. Pero hues a dikta un sentensia diferente awe i mi ta hopi kontento pa e inversionistanan, mi ta hopi kontento pa Lalo paso Hopi bia antes aki mi a siña ku tur mi añanan di bida i eksperiencia, hopi bia ora bo ta para pa e bèrdat i para pa lo korekto, hopi bia bo ta para bo so. I mi ta bisa esaki ku bos duru pasobra mi a mira jefrou e señora i para su so. Su so! Asta hendenan ku ta hopi serka ku lo mester a nifiká algu p'e na e momentonan di mas krusial den su karera, hopi hende lag'é su so. Hopi hende. Pa mi no bisa tur. Pero ora mi a lesa e sentensia, bo sa mi lana nan a para. Pasobra mi tabata hopi serka di e kaso aki. Mi a fòlg e. Mi a fòlg e kaso aki hopi di serka. I mi a mira e wega sushi di politika den dje. Anto nos ta hungando wega ku kos serio. Hotel, invershonnan multimillonario, grandi, ku ta perkurá pa empleo pa sentenares di hende. No dos hende, no dies, no shen, sentenares di hende, direktamente i indirektamente. Anto nos a hunga ki koe te awe. 31 di juli un dia importante pa Embassy y pa tur e trahadornan ku a kere den e kompania, kere den e proyekto. Awe 31 di juli tres hues na Kòrsou a vernietig, a destruí e sentensianan anterior y tur e desishonnan y no desishonnan di Ursel Arends. Pasobra bo por magina bo ku awoki na juli drentando mañan augustus, Embassy Suites a pidi aanlegvergunning un aña pasá. Un aña! E no ta haña kontesta. Un aña! Lalo mester a kuminsá kaso den korte di efektivo weigering kontra Ursula pasobra e no ta kontestá. Un aña! E no por haña un hotel ku un invershon multimillonario no meresé un kontesta di Ursula Arends. Pero bo sa kiko? Tin otro proyektonan i mi tin prueba ku ta pidi Ursula Arends aanlegvergunning. Bo sa den kuantu dia nan hañ'é? Un dia. Den un dia. Awor bo ta kere Ursula Arends un dia den su bida por papia di integridat? E por inge palabra integridat den su boka? Ke sentensia djawe, Ursel, laga bo hurista les'é pa bo, anto tradusí na papiamentu manda bo, pa bo komprondé kiko huesnan ta papiando ku bo awe. Tres hues di Kòrsou. Geert Rep, Goed doorlezen en een goeie advies dat meneer ze doorsturen hoor. Pasobra awe bai un wanta. Un wanta bo haña di tres hues hulandes meskos ku bo pa mustra bo kuantor tin. Pero esei ta e parti di embassy mi ke manda un felisitashon na e trahadornan, na tur esnan ku si a kere den e proyekto ei. Pasobra den e proseso di e guera di gobièrnu ku beach tin barios hende a kai afó for di e esunnan ku ta kere den. Varios a reactiva awe tambe no. Di ripiente. Aha! Kiko ta kiko? Hahaha. Hopi tempo a pasa. Hopi hende a fade away. Awe tur ta ei klabá mane bolo preto na bruid. Yama tur bin lembe. Awel, laga nan bai korte. Pero esaki ta e sentensia ku un rato pasá a kai i bo ta skuch'é i bo ta mir'é promé aki den Enfoke i aki rato mi koleganan ta kasi kla kuné kaba pa present'é. I e bo por les'é uitgebreid i ku e sentensia original tambe riba bintikuater ora dòt kòm mañan den trempan. Pero awe mainta a tuma lugá un konferensia di prensa i Bo sa, laga mi les'é pa mi no papia ku e loko, despues boso bisa mi m'a bisa un kos ku no ta klòp. Pero, pasobra anke mi no sa faya, pero ta hende mi ta. Pero laga mi lesa, awe mainta mas o menos shetor i 34 di mainta, mi mi skucha ki mi ta papia ku bo aki pa ora ora ku mi a bisa bo djaluna. Pa nos komo Rubiano stop di wak Venezuela, stop di bisa ku Maduro ta malu, stop di bisa ku Maduro ta si torno ku bolbe. I si sin ku nos Rubiano, abo ku mi ku Alá, realisa ku tur loke nos ta mira na Venezuela ta pasando aki tambe. Ku aki tambe nos ta siente pió i ku aki tambe nos ta faya na organonan di kontrol. Shetor i 34 di mainta Evelyn Wever Croes ta manda un app pa e periodistanan of esunnan ku e ta stima. Bon dia. Ta kere la kabi bebe koffie ku Kenneth, el a manda app. Bon dia. Mi ta invita bo pa sintonisa e konferensianan di prensa awe ochor di mainta, tin shetor i 34 no, Ocho or di mainta di kolega Xiomara Maduro ku un anunsio positivo e importante i ocho or i mei di mi den kual mi lo duna mas informashon tokante uno, elekshon na Venezuela i e posishon di Aruba i Reino i dos, Ministerio Públiko komo instituto independiente ku ta bou atake dor di polítikonan oponente. Sintonis'é live via Facebook. Un fuerte abraso. Evelyn. Awor bo ta komprendé unda mi ta bayendo ku bo? Awor ki bo ta bisa ku Venezuela, ku Maduro ta kiko, trata prensa malo, no ta duna oido. Aki na Aruba, minister presidente manda invitá prensa shete ora i 34 di mainta, anto ta bisa bo sintonis'é live via Facebook. Ta manera mi bisa, Alao, e nochi mi tin comemento na mi cas, mi ta bay manda bo potret. Ta bisa mi ta bisa no bin. Paso si bo tin, bo ke pa bin, bo ta bisa, ey, ala, ocho or nos tin comemento na cas, bo ta pasa ruman. Pero si mi bisa bo, awe nochi tin comemento, mi ta manda bo potret, mi ta manda bo un live video pa bo mira con nos ta come. Ta koe chambon bo ta papia ku hendenan, ta bisa bo ta bisa nan no bin. Pero bo ta comprende ku Tur mie of mayoria miembro di prensa lo no bai tampoco. Mayoria no ta bai, ta nos so ta bai, pasobra nos tin pregunta pa haci. Nos no ta bai pasobra nos gusta gobierno, nos ta bai pasobra nos ta tuma nos rol di controla gobierno hopi na serio. Anto nos a bai skucha e vèrsje di e prosedura ku tin entre OM i DRH. OM ta Ministerio Públiko i DRH ta Departamento di Rekurso Humano Aruba. Ku tempu di tempu i bo tempu e tabata yama DPO. Bo ta kòrda DPO el a bira DRH ku ta Departamento di Personal. Personeelzaken di gobièrnu si bo ke yam'é na hulandes. Ayera den entrevista ku Otmar Oduber live akinan den studio nos a presentá algun karta. Bo ta kòrda e karta ku DRH ta manda karta pa fiskal di Ministerio Públiko. Anto ta yam'é Dag Floortje, Dag Floortje, mi ta bai ku mi, nos ke hasi un kaso kontra Jaime. Anto Floortje bisa, no, wanta un rato, pasobra Jaime ta koperando ainda. Bo disiplinair onderzoek no meskla den nos strafonderzoek. Ta ki baina nos ta den, rumannan? Ki mishi Ministerio Públiko ku mester ta un órgano independiente ta duna informashon di kasonan penal na un ámtenar ku no ta un opsporingsambtenar? Ami no sa di unda Omayra Lara singa den su kabes ku e ta kondusiendo un kòrps ei den, ku e ta un un onderzoeksorganisatie ni ke tin pasobra nan Jaime Cruz nan yam'é trahadó di DRH huntu ku OM yama Jaime Cruz bai sinta den kokolishi pa hasi onderzoek riba dje pa ondervrage den kokolishi nos ta yegando na politiestaat rumannan mi ke men na spañó nan ta bisa ubíkate kada ken tin ku asumí nan ròl i bisti e sapato ku ta korespondé na nan. Abo no ta polis ruman. Bo no ta landsrecherche. Ta personeel zaken bo ta. Bo tin ku wak papel a drenta di polis A. E mester haña promoshon. Mi ta regl'é i mi ta mand'é. Òf e polis A no meresé promoshon. Nos ta par'é. Pero desde ki dia boso ta kondusí onderzoek den DRH? Anto puntra OM. Ey, e kaso ku boso tin kontra fulan no. E, e, m'a ripará ku boso no ta bai persiguí òf boso no tin sufisiente, pero boso por kompartí algu ku DRH pa nos sí persiguí nan disiplinar, disiplinar, disiplinariamente. E kona ki ta pasa na Venezuela, pero nan ta pasa na Aruba tambe. Esei mi ke splika bo. E kona ku boso ta wak na Venezuela ta pasa idéntiko na Aruba. Pero nos ta wak esun di Venezuela y nos ta critica kico ta pasa na Venezuela, pero nos no ta habri wowo mira cu na Aruba nos organonan di control, Algemene Rekenkamer, Raad van Advies, Centrale Accountantsdienst, CFT, awoki e ombudsvrouw a cay cu parachute politico. Nos no ta mira cu e hoge collegenan van staat y den esey rechterlijke macht, Openbare Ministerie, KPA, Nos politica a mete tur caminda, no por! No por! Ke men bo tin un par di hende, e procurador general ta suppose di ta completamente independiente. Imagina bo mañan mi ta gusta Alá, mi ta yama PG, mi bisa, ey, persigui Alá! Pero pakiko? Pakiko ta? Persiguié! Ser'é! Asina nos bira na Aruba. Nan ta yama Luwen Gomez Pito, ey, bo sa cobra Patrick. Pero e debe, no worry, traha un ko, cobr'é! Koe su cas den beslag. P'esei mi ta bisa bo, bo tin e directeur di belastingdienst, procurador general, bo tin un par di hende, institutonan crucial di e pais cu mester por, y ley ta ta duna nan e autoridad pa nan por traha cu un independencia. Ke mi ora mi mira email di Minpres pa PG, Pa kuminsá bo no mester manda niun mail mes. Pa bo e puntra riba kasonan individual di un siudadano. Bo por puntra PG, ami komo main pres por puntra PG, e kiko ta bo maneho riba tal asunto? Pero mi no por manda puntra PG, ey kòm a para ku e kaso di Alá? E ta bai será òf no? I dikon bo ser'é? E ta traha asina. E no ta traha asina. Ke men boso stòp di wak Venezuela. Ban dediká tempu pa wak aki na kas. Paso aki tambe nos ta bayendo dip dip den meun direkshon. Pero laga mi duna Evelyn Wever Croes un chèns pa e defendé su mes i pa e splika bo dikon i kiko ta e prosedura ku e su gobièrnu di mep i e komo minister di DRH Kiko ta su maneho nobo i dikon OM ku DRH ta baila asina pegá ku otro tur dia? Nan ta pone mi kòrda riba Sergio Dalma. Alá, bo mester kòrda Sergio Dalma, un venezolano. Anto ta tin un, ta un solo hit el a pega den su bida, Bailar Pegados. Ke men DRH ku OM ta riba un Sergio Dalma mode. Bailar pegados es bailar. Laga nos skucha men pres. Minister Presidente ta papia awor di e kartanan, e emailnan, Minister Presidente mes ta papia di dje. Minister Presidente mes ta pidi pa, komo ta bisa, Ministerio Públiko duna relato na lokual ta señora komo Minister Presidente i ku ta resortá bou e ora ei, señor Jaime Cruz ta resortá bou di dje. E persepshon atrobe ta uno basta fastioso. Minister Presidente a splika un rato pasá ku esei ta e prosedura normal. Pero e percepcion ta crea ora cu no tin kisas separacion di locual ta e poder hudicial. Ora cu bo mira cartanan ta bay entre Ministerio Publico y Gobierno y mi ta wak señor Bote ter Stegen mes ta bisa cu e ta haci un uitzondering pasobra normal e lo no a haci algo asina aki. Atrobe e schijn ta bira e situacion e problema. No, no, pero Marco, leu, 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 bo no mester busca schijn. Djis wak e realidad. Bo ta komprondé hulandes? Bo a komprondé e karta. Les'é bon. Bo tin no di buska schijn. Ora algo ta duidelijk, no mester buska schijn. E karta ta bisa kla i raspá, Ministerio Públiko no ta sigui persiguí e persona en kuestion. Ministerio Públiko a kaba ku su trabou. Ke men no tin metementu den Ministerio Públiko mas paso nan a kaba ku nan trabou. Oké? Sei, bo ta, bo ta di akuerdo ku mi, korekto? Ke men no tin metemento na Ministerio Públiko. Ministerio Públiko a pone un direktor di departamento sospechoso, el a hasié sospechoso pa mas di dos aña, huntu ku Marisol Tromp, sospechoso pa mas di dos aña. Marisol Tromp ta sali den prensa bisa wak un karta ku mai di Ministerio Públiko aki, mi no ta sospechoso mas pasobra e direktor en kuestion a gaña riba mi. Pasobra e direktor en kuestion, ku bo a kabi menshoná su nòmber, a entregá keho falso kontra mi. Esei Marisol Tromp a hasi, mi ta sigur bo ta kòrda esei tambe. Paso pa dos aña largu Marisol no tabata kier a atmití ku e ta un sospechoso. Boso mes a puntr'é ora el a sali for di Landsrecherche, el a bisa e no kier a kontestá i dia el a bai bebe kòfi pa ocho ora. E tabata dos aña sospechoso i dia el a haya e karta di Ministerio Públiko ku e no ta mas. El a bisa ku ta e direktor a gaña riba dje, e direktor a entregá keho falso kontra dje. Ami ta un minister di kual e direktor ta resortá bou di mi. Mi ta haya e akusashon ei di un miembro di parlamento ku tabata eks-minister. Si gobièrnu no hasi nada ku e akusashon ei, bo ta kómplise na dje, un ta bèrdat? Ken ku entregá keho falso kontra un minister òf kontra un eks-minister mester karga su konsekuensia. Awor, loke Ministerio Públiko ta bisa duidelik den e karta ei ta, no tin base pa sigui ku investigashon kriminal. Pero na e momento ku bo ta un direktor i bo ta entregá keho falso kontra un eks-minister, ku ta un eks-minister ku a traha ku mi òf no a traha ku mi no ta relevante, bo tin ku tuma akshon. Pues e ora ta yega e momento ku segun e protokòl ku ta será di 2005, ku Marisol tabata minister e tempu ei kaba, i e ta ta minister despues atrobe, ta bisa ku ora un kaso penal sera, Ministerio Públiko ta duna sierto informashon na gobièrnu, den kaso ku ta un ámtenar ta Rekurso Humano, den kaso ku ta un direkteur, ku sa pasa masha poko, pero en kaso un direkteur e ta e minister, e ta duna informashon ku por ta relevante pa e kaso disiplinario. Pues e no ta duna tur informashon ku e tin den e kaso penal, pasobra esei ta di Ministerio Públiko, pero e ta traspasá sí informashon i ta esei ta loke karta ta bisa, kiko ta e informashon ku nan a haya, ku nan a pasa pa Ministerio Públiko. I e karta ta zona manera un misterio, pero e karta ta gobièrnu mes, den e kaso aki Departamento di Rekurso Humano mes, a entregá na korte den e kaso ku e direktor a kuminsá kontra gobièrnu. Pasobra el a wòrdu suspendí i e ta den un proseso disiplinario awor aki i el a el a kumsa un kaso kontra e proseso disiplinario. Pues kinan tin nada di skonde, no tin nada muchu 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 spannend den esaki, ta kosnan ku ta proseduranan standaard. Pues e karta mi ta kere ta papia pa su mes, no tin metemento den Ministerio Públiko pasobra Ministerio Públiko ya a kaba ku su investigashon i segun e protokòl ta traspasá sierto informashon ku por ta relevante pa e parti disiplinario. Esei ta. I esei a tambe Minister Presidente a sosode ora ku OM ku DRH ta onderhandel ku otro riba lokual ta eventualmente e informashon pa asina aki por tuma medida disiplinario kontra e direktor di DRH. Esaki ta algu ku tambe a sosode ku otro personanan, entre otro Minister Plenipotenciario sospechoso òf eks Minister Plenipotenciario sospechoso Guilfred Besaril. Esaki ta un procedura standaard, no onderhandel, si e palabra onderhandel no ta corecto, pasobra nan no tin nada di negosha. Ministerio Publico cu Derhan tin nada di negosha cu otro. Ministerio Publico tin su file. Anto Ministerio Públiko sa ki informashon e por duna na Departamento di Rekurso Humano. I Departamento di Rekurso Humano sa ki informashon nan por pidi na Ministerio Públiko. Den e protokòl asta ta bai asina leu ku Departamento di Rekurso Humano sierto momento por tin inzage den e dosheinan di Ministerio Públiko. I esaki manera mi ta bisa bo ta desde 2005 ta e kaso, el a wòrdu apliká e tempu ei, el a wòrdu apliká despues, awor akinan i el a wòrdu apliká tambe, tambe den e kaso di investigashonnan penal den e kaso di Arubahuis. A Marco bo no por ta tende kiko ta splica bo Marco e ke men tur bo colegio rubano bo no por comprende hulandes segun e men pres e ke men ku bo ku e e no a puntra e no a mete bo no mester a manda email mes un ta mishi bo puntra riba ningun caso pasobra como minister president bo no tin niun belang den niun strafonderzoek pa bo tin acceso na strafdossier. Si ta esei bo kier a bira, bo no mester a bira minister president, bo mester a bira fiscal. Anto ora bo por koba den onderzoek di hende. Pero como men pres bo no ta interesa, bo no mester sa tampoco con leu e caso ta, ni pakico PG Boter ter Stegen no a investiga, of pakico PG Boter ter Stegen no a sigui. Pero en todo caso, minister president awe a defende Ministerio Publico, claro, bo ta baila cu nan tur dia. Ta bo ta yama bisa nan investiga Marisol, investiga Otmar. Y mi ta kere pa bisa nan investiga un colega di bo tambe. Pero ban mira, esey falta pa sali ainda. Esey falta pa sali ainda. Pero trankilo. E djasabra lo yega. Pero defende Ministerio Publico pasobra e ministro cu tin cu defende Ministerio Publico a bay Santorini honeymoon y despues el a bin Aruba y despues el a bay riba crucero cu famia. Dus e tin e tin un luna di vakantie mi no sa ta bon no mi kimen el a bay el a bay vakantie prome cu reces. Anto e preta cu el a bay Hulanda pa dienstreis anto keda bay Santorini. Awor, ki ora bo vakansi drenta na bigor? Ki ora abo paga bo vakansi? Bo ta komprendé awor, bo a bai vakansi riba kuenta di pueblo. Pasobra ba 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 hak, bo ta sabí mucha hòmber pa bo edat, ba hak un un reunion na inisio i despues henter e aparato hudisial a pèrdè bo, anto bo a keda. I despues nan a wou na Santorini ya. Pero e e ticket pa bo yega Hulanda no ta bo pag'é. Ta nos a pag'é, pueblo. Bo ta komprendé ke men bosan ta bon bezig, sigui asina. Pero ora e men pres, ya ku pasobra kòrda bon, ora Ròkò no t'ei, e waarnemend minister, boso no hari please, no ta hari, e waarnemend minister van Justitie di pais Aruba ta un ex sospechoso Andy Croes. Bo ta comprende e ora e abnormalidad cu ora Rocco Chong no tey? Anto e ora procurador general mester yama Andy Cruz, un guy cu tabata na bui cera. E tin cu yama e pa duna cuenta y razon. Nos pais ta bruha rumannan. Nos no mester wak Venezuela. Dedica tempo pa wak aki. Pasobra e koning cu ta pasa na Venezuela aki ta pasa piyo. Boso di con e ta pasa piyo? Anto e pueblo ta keda keto. Nan ta tum'é. Pero nos ta kampion pa wak otro. Na kas mes, chèk e spil, ban wak aki. Pero men pres dal bai. OM ta un departamento íntegro segun bo. Mester Presidente, tema di Ministerio Públiko, Minister Presidente semper ta bisa mi, Minister Presidente no por papia riba lokual ta investigashonnan penal andando. Bai chèk ku Ministerio Públiko kon bin Minister Presidente tòg ta opta pa defendé Ministerio Públiko i no Ministerio Públiko mes ta bin aki òf na Ministerio Públiko yama rueda di prensa i sali defendé su mes. E ta e ta un persepshon poko kompliká òf fastioso. Mi ta kere ku komo gobièrnu na e momento ku bo no sali defendé bo institutonan bo ta swak. Komo gobièrnu nos tin ku mustra tur dia, dia den dia afó ku nos ta para pa nos institutonan. Pasobra esei ta trese e trankilidat ku nos tin mester na Aruba. I esei ta lokual ku mi ta hasiendo. Mi no ta metiendo na Ministerio Públiko, mi no por duna informashon riba kasonan penal, mi no ta hasiendo esei tampoko. Mi ta simplemente refutando e atake di polítikonan den oposishon, simplemente pasobra ta toka hende serka di nan òf ta toka nan mes. Nan ta ataká Ministerio Públiko, nan ta ataká Departamento di Rekurso Humano i nan ta ataká ami den esaki. Pasobra ta ami nan tabata ke pa mi bin Parlamento i atrobe mi ta ripití mi ta kla pa bai Parlamento, bisa mi ki ora. Y mi tey, lamentablemente un no ta na Aruba y otro nunca ta den sala ora mi papia cu men y ora mi solo ta den Parlamento. Pero p'esey e conferencia di prensa aki nan no ta cu mi ta meta den Ministerio Publico. Y claro, Ministerio Publico tin su maneho, e sa tambe ki ora e mes ta sali y trece cierto informacionnan padilanti, pero gobier, como gobierno cu bo tin e e e e derecho di estado den e halto den prioridadnan di bo bo maneho, ora cu bo ke trece transparencia, trankilidad den bo comunidad, ora cu tin atakenan asina, sea ta riba corte, riba Ministerio Públiko, riba institutonan ku ta independiente riba nan mes, por ehèmpel Kontraloria General, Raad van Advies òf Parlamento, komo gobièrnu semper bo por sali i defendé e institutonan aki i esei ta lokual ku mi ta hasi. Hopi bon, hopi bon, tremendo señora. Un aplauso pa bo. Ta hopi bon den bo job, bo ta defende Ministerio Públiko i mi ta kòrda si ku Mi ke kòrda bo, pasobra mi a ripará ku bo ta lubidá lihé, pa mi ke kòrda bo. No muchu tempu pasá den parlamento, abo tabata bin durante reunion públiko di parlamento saka dokumento, akusá miembro di parlamento ku nan ta sospechoso. Mi ta kòrda bo a bin ku un pòtrèt grandi di sèl, anto mustra Benny Sevinger ki den bo ta bai, pasobra tal kos, bo a akusá tur hende di ta sospechoso den. Ba akusá hende di ta sospechoso ku no tabata sa mes ku ta sospechoso. Anto awe bo ta bin konteversha aki ku, no, pero Ministerio Públiko tin independiente, mi tin ku defe-. Klaro, bo ta baila ku nan. Bo ta bailar pegados ku Ministerio Públiko kaminda ku e e e e e trias polítika na Aruba a brua den otro. Boso a hinka trias polítika den un Osterreizer. Anto boso a meskla tur. No por. E ta un peliger pa estado. E lokual bosnan ta hasiendo, e metemento polítiko den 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 hustisia a pasa un nivel di bira un peliger pa estado, un peliger pa siudadania. Mi no ta mi no por kaba di ripití, nos tin ku stòp di mira ki ta pasa na Venezuela i realisá ki ta pasa aki. Aki nos tin e problema. Ami por solushoná e problema di Venezuela. Mi ta biba na Venezuela. Mi ta biba aki y na mi pais tambe mi tin un gobierno cu ta manda mi un WhatsApp shete 34 bisa mi sigui un conferencia di prensa ocho or live pa bo no bin. Aki nos tin un gobierno cu ta haya consehonan di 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 corte, consehonan di di Raad van Advies ta bisa bo mi ta conseha bo ata aki un co uno, dos, tres anto mi ta bay pa number tres pa mi mustra cu mi no ta sigui e conseho di corte. Ku ora Raad van Advies bisa bisa gobièrnu no manda e lei ki parlamento pasobra e no ta bon, bo ta mand'é tòg. Awor asei ta pasa na Venezuela. Aki nan meskos. Pero nos ta bai mi ta spera ku durante e ultimo temponan aki e komunidat a ta mira e kosnan diferente i ta realisá ku si nos no basa un kambio radikal den e forma di hasi politika, Uno, e ministernan tur lo bai sera. So manera bo ta ripara aki den tur asignatura bo ta bai un bo ta un sospechoso paso e sistema di hasi politica y di goberna tambe mester cambia. Bo ta comprende ma ma conta e storia poco tempo di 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 añanan nobenta con tabata duna tereno e politico tabata yama hende ey ma bo tereno ta cla pabien. Awe na binti 24, abo como minister yama un hende bis'é, Ey, ma keda kla ku bo tereno? Nan ta sera bo. Ke men esei ta kone ku e politikonan tambe ku realisá mester kambia nan sistema. Pueblo mester kambia loke bo ta verwagt di un politiko. Stòp di vota anto pensa, ey, mi mester tereno, mi mester permiso, mi mester trabou. Si ta p'esei bo di vota, no vota p'e politiko. Pasobra e echo ku bo vota p'e, abo a sponsor i bo no por haña nada for dje. Ke men ta kone ku tin ku kambia, pero mi ta mi ta spera ku loke nos a biba e ultimo añanan e komunidat tambe ta realisá ku nos mester mester kambia, nos tambe pueblo, kambia loke nos ta verwagt di e politiko i e politikonan tambe tin ku komprendé ku pueblo no ta tuma un seis pa un nuebe mas. Un rato pasá e lider di mep, Evelyn Wever-Croes, alabes prome ministro, a papia riba e asuntu di Ministerio Públiko, DRH, etcetera. Manera bo ripará mitad di su diskurso e ta referí na Marisol Tromp, e kaso ku ta referí komo sospechoso di dos aña, el a keda keto, el a kiko, el a tòrna, el a bolbe. I ta iróniko ora bo mira ku tin kartanan, kartanan, komunikashon di email, kaminda minister president i su i su kantor, su ministerio ta deal ku OM. Floortje, dag Floortje! Anto e ta bisa no persiguí Jaime Cruz pasobra Jaime ta yuda pa no sera Marisol ku Otmar. Jaime Cruz a keda dos aña den funshon sospechoso sin wòrdu persiguí. Na final OM a dròp e kaso kontra Jaime, anto awor DRH ta bai sigui un kaso kontra Jaime pa bis'é, si pasobra bo a gaña, bo a bisa nos ku bo ta bai sera, bo ta bai yuda nos persiguí Marisol i Otmar, anto bo no a yuda nos. Awel awor si nos ta bai manda abo kas. Ta ki nos a bezig kuné kinan rumannan? Ta kiko nos ta bezig kuné kinan? Ke men e set polítiko di Evelyn Wever Croes kontra mi ke men Ursel, wak kiko el a hasi ku por? Wak kiko el a hasi ku red? Kiko bo a kere ta bai hasi ku bo? Mi ke men bo mester ta helderziende. Bo mira kiko el a hasi ku por. Mi ke mira kiko el a hasi ku red. I abo ta e next. Pa mi no bisa ku kiko ta hasiendo ku su meun koleganan den su partido. Pero trankilo, time will tell. A invita Marisol Tromp pa ta hunto ku mi den studio. Bo a kabi skucha e konferensia di prensa. Ki ta bo promé reakshon? Wel, mainta m'a wak, m'a sende mi mi noticia y mi a tende mi nomber ta skeiro links en rechts den boca di Minister President y mencionando de caso kinan contestando preguntanan di un reportero awe mainta trempan y papiando di mi persona y di tambe demas politiconan y atacando tambe riba un caso cu nos a pidi un reunion publico den caso kinan Accion 21 su fraccion y nos fraccion di mas pa asina pidi President di Parlamento pa Pidi Minister President bin Staten mas lihe ku ta posibel, aunke ku awor aki tin reses, despues di reses dentro di poko, i den e petishon aki pa reunion nos no a menshoná niun persona, nos no a menshoná dokumento, nos no a bisa tampoko nada partikular ku estriktamente e meta, kual ta pa pidi Minister President pa bin Parlamento i den e kaso akinan e petishon ta un reunion públiko kuné relashoná ku metemento polítiko direkto den órgano outónomo. Esei ta e tema di nos reunion, metemento polítiko direkto dor di Minister President den órgano outónomo. Tin vários órgano outónomo, no ta un so tin. I awor aki den e karta, ora nos a amplia un tiki mas, nos a pone agendapunt ku nos ta pidi ta, den e kaso aki, metemento polítiko direkto dor di Minister President Evelyn Wever-Croes, den e kaso akinan den órgano outónomo i Ministerio Públiko, nos a bai un tiki mas spesífiko, i menshoná kual ta liña rekta kontra nos sistema di trias polítiko. I den e kaso ki nan klaro, bo ke pa gobièrnu, parlamento, e parti hudisial, nan kada un hasi nan trabou i naturalmente si bo ke sirbi nos pais komo debe ser, no por ta asina ku bo tin un minister president, i esei ta mustra hopi kla, ku ta persiguí polítikamente i trata di likidá polítikamente su kontrinkantenan polítiko ke tin den parlamento i na diferente okashon a mustra esaki hopi kla i mi por papia di mi mesun eksperiencia kaminda ku despues di elekshon binti 21 kaminda ku despues ku nan a baha mi inhustamente tempu ku mi tata minister na binti 20 m'a bin bek ku partido mas i apenas den parlamento a kuminsá kaba ku un minister president na kada reunion públiko i tin prueba di esaki ta bin den reunion públiko i ta tira palabra e ta papia di tereno e tópiko no ta ni esei. E ta menshoná ku tin kaso, ku tin investigashon. Despues di tempu e ta bin asta ku file bou su brasa, pone nan riba su mesa, papia di kaso, papia di personanan, menshoná asta nòmber di hende, funshon di hende i tira palabra. I esaki a dura práktikamente dos aña largu, te ora ku e kaso akinan di e kaso ku tabata Alué ku a bira Kukuisa a wòrdu geseponeerd. Dus e no a kontinuá. Den mi kaso, mi ta papia spesífikamente, mi a risibí un karta di PG den e kaso akí, kaminda ke ta bisa hopi kla ku ki tempu esaki a kuminsá, kual por sierto ni mi mes no ni tabata sa ku tin un investigashon andando ku e nòmber akí, muchu ménos riba mi persona. Es mas, ora mi wak awor aki informashon ku mi ta disponé di dje despues di par di aña, mi por saka afó ku e hasimentu di sospechoso, e ponementu di bira sospechoso na mi persona ta práktikamente un siman promé ku elekshon 2021. Bo wak e temporada un siman promé kaminda ku ta wòrdu bisá ku a base di un deklarashon di un direktor di dep e tempu ei a pone ku nan inkluí mi Den un kaso kaminda ku e tabata sospechoso i nan a dun'é tempu e nòmber Alué, despues e nòmber bira Kukuisa, pero e bottom line ta, m'a wòrdu hinká den un investigashon penal sin ku mi tabata na altura di dje. I awoki, Minister President ta bin bisa, dos aña largo, a bin bisa nada. Klaro ku no! Pasobra mi no ta ta sa mes. I mi a bin haña sa te ora ku nan yama mi pa duna un deklarashon. I mi a bai esaki tambe, i boso por kòrda, mi a duna un deklarashon despues, splika. I mi no a bai den profundidat di esaki, pasobra onderzoek ta andando, pero mi a bisa si, una bes ku ta afgerond, lo mi splika kiko a sosodé. I esei mi a hasi tambe, pasobra a konkluí ku e investigashon aki, despues di tur e baina di Minister President, ku ta e úniko den Parlamento, huntu ku Statenvoorzitter, vários Statenleden di mep, ta ta dediká reunion públiko su speechnan na mi persona, i tin tur e grabashonnan aki, papiando di hende, file di hende, papiando di tereno, lugar, yen di kos ku mi no sa di unda nan a saka nan. Al final, esaki ta importante, loke a sali afó ta ku preto riba blanko PG a laga sa, esaki ta aña pasá, el a bisa ki tempo e onderzoek a inisiá, el a bisa tambe ki tempo ama wòrdu yamá, un aña despues, dus mi no ta ta sa di nada, i el a bisa tambe tur e sospechonan ku nan ta tin a base di deklarashon dje tempe direkteur dip, ta resultá ku no tin ningun prueba, no tin ningun base pa esaki i konsekuentemente despues di onderzoek largo i intenso, kòrda bon, desde promé ku elekshon ta pari aña, onderzoek largo i intenso dor di Landsrecherche a resultá, mirando bèk, ku ten onrechte ke men inhustamente ma wòrdu marká komo un sospechoso. E no ta ku no, nos a buska, nos a un tiki koper, no ta sufisiente, no! E bo no mester ta ta mes. Ya? I esaki, e tempu ei, m'a bin splika tambe djesaki. I awor ke nos ta wak, Minister President ta papiando awe, atrobe ku mentira, Marisol ta ta sa tur e tempu, e no a bisa nada. No, shon, ki mishi abo sa detayes di onderzoek penal te ku bo ta bin ei den, bin papia di dje den Parlamento, kaminda nos tin imunidat, ke mi por bisa loke bo ke i bo mi no por hiba bo korte. I den kaso ki nan papia di detayes di hende, saka dokumento, benta riba mesa, no ta normal. E no ta normal pa un minister president di un pais hasi. Si tin kualkier kos andando, i klaro bo ta na altura di dje, meskos ke lo tabata na altura di esunnan ku awor ke ainda ta sospechoso i ku e tabata na altura desde inisio, esei nan no ta papia di dje, pero konstantemente si e ta menshoná na mi persona. I mi kier bisa ku awo ke a pasa mak un aña kaba ku esaki ta trai lomba, pero mi ta wak atrobe e ta dediká na e tema i en todo kaso no ta solamente Ministerio Públiko, e ta pidi informashon, e ta bisa ku ta den kuadro di integridat, pero loke nos den Parlamento ta mira komo oposishon, no ami so, mi koleganan tambe, entre otro Miguel i demas kolega, ke ta persiguí polítikamente, trata di likidá polítikamente su. Bo por bisa kandidatonan opositor i pa ki mi ta bisa esaki? Ora bo ta un sospechoso komo polítiko, bo bai un elekshon mes i si bo wòrdu eskohí ku voto ku asiento, bo no por bira un gobernante. Bo no por bira un minister si bo ta un sospechoso. I naturalmente djaki ansiedat grandi ta sali pa katalogá un i tur komo un sospechoso, hiba nan korte, aha, nos a haña algo riba fulano i tal, mi ta entregá un keho kontra dje, pon'é bira un verdachte. Nos a wak esaki resien. Ya? No ku nos so. Kimen varios led a pasa den esaki. Awor mi tin un pregunta pa bo. Den pasado bo no ta tin un bon relashon ku Evelyn Wever Croes. Despues ku a pasa hopi aña, politica a cambia i Otmar mester a sali i abo mester ta den Staten nu abo ta bai bira minister. Niun momento un pasa den bo kabes ku e señora ki ta buska un manera pa catch up ku bo un manera of otro? Bon, desde ku mi tabata den mep promé kuné, des tres aña mi ta den mep te ora ku nan a saka ami ku Mervin afó na fin di 2010, segun mi, no solamente pasobra nos a vota pa un versoberingswet, pero pasobra ku mep ta ta bayendo e tempu un kongreso pa liderazgo. I naturalmente Abo lo a bira. Ami lo a postulá òf nan lo a kere ku mi postulashon lo a okashoná ku ya, un kantidat di sosten. Bo no ta yu di Modik. No. Mi ta Tromp i di Nort. I en todo kaso el a pone e tempu ei ku nan a saka nos afó ku e motibu ku nos a vota pa un lei kaminda ku nos a entregá nos mes un penshun, nos nos a entregá loke nos a bou op i mas tata le ta hasi esei, pero ami ku Mervin a haña bo por bisa un skòp. Nos a wòrdu saká afó un Pasku, Aña Nobo, e tempu ei. Kòrda na kabe slòt i porta. Sigur, Mervin por a drenta mas i ora nos a yega nos no tin manera mas i nos a deklará nos mes independiente despues ku nan a iksihí nos e stul bèk. I nos a bisa nò, nos ta kede representando pueblo, nos no haci nada robes, nos tin voto tambe kidenan i nos a sigui nos trabou komo independiente e tempu ei. Naturalmente mi ke bisa ku. E tempu ei, un tiki tempu despues, ta tin e kongreso pa mep i nos a wak kiko a sosodé, Evelyn a bira lider, despues ku el a hak boshi un pia, pasobra e tambe kier a bira lider e tempu ei. Tur esei a tuma lugá. Esei no ta nada. Despues di esei nos a mira e periodo kaminda ku den partido por. Una bes ku mi ta ta minister, manera bo ta puntra kinan, kiko a pasa den mi kabes? Ami no a spera di bai bira minister bek. No ta algu ku m'a m'a pidi p'e pa bira tampoko pa pa sigui e minis ex minister dje tempu ei. E tempu el a duna di konosé ke ta malu, e ta bai tuma tempu pa salud i famia i el a pidi e tempu ei nan a aserká komo partido Andin Bikker i mi persona, uno pa e liderazgo di partido i otro pa ministerschap i esei ta loke mi a hasi i konsekuentemente e tempu ei trahando kuné kiko nos a wak den korto tempu, supuestamente problema den por. Pero esun ka tuma e overhand, esun ka tuma esaki over despues pa zorg pa saca mi afo, ta Evelyn. Paso ora ke no a logra den parlamento, ku nan a bai ku djes voto, ku no ta un mayoria, purba di, e tempo e Adi Thijssen, saca mi afo, votacion ku Rocco Chong a entrega mocion pa baha mi tur e storia ey, ilegalmente, etcetera, etcetera. Ora ku nan gouverneur a lembe nan un carta ku nan a tene scondi y bisa nan ey boso mocionnan ta ilegal, Kiko nan a hasi? Evelyn Wever-Croes bisa ku tin un onwerkbare situatie den ministerraad. Tin un situashon den ministerraad i promé bia ku esaki a wòrdu usá den gobernashon aki na Aruba, un onwerkbare situatie ku Marisol Tromp i p'esei e tin ku bai kas. Praktikamente ami wak nada dje karta nai, nan si e trai mi lomba, nan no invitá mi mas pa e debatenan, reunionnan ku lo ta tin den ministerraad i konsekuentemente m'a tende ku Un karta bai parlamento, despues ku mi a defendé mi mes, klaro, nan no a baha mi, a defendé mi mes den parlamento, expose korupshonnan ku tin ta tuma lugá den gobièrnu, pasobra hopi aksento a bai e tempu riba partido por, pero ta partido por i mep, ya, i kehonan ku a wòrdu entregá, i konsekuentemente a ta mi na kas, nan a manda mi kas a base di onwerkbare situatie. Mi a bisa e tempu ei, si bo ta asisé ku un minister di un pais, kiko ta para mañan pa ámtenaren? Kiko ta para mañan Pa otro trahadónan ku si bo no haña bo manera pa kit'é di un forma legal, bo ta bisa, Onwerkbare situatie, nos no por traha kuné mas, saka un karta, VDA onderzoek. kla ta Bo ta i íntegro, kla. bo bo tin ku bai. Ja. I esaki ta loke a sosodé e tempu ei i e resto tur hende sa kiko a pasa, a bin bèk dus despues Pero ocho e luna na tin kas. un, mi omi ta papia ku bo Marisol, no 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 komo mas, pero komo Marisol Tromp, polítiko di aña 97 toch? 97 drenta 97. Ke men bo tin bo bo tin bo kilometrahe, si mi por usa e palabra. Ta parse ke e señor aki no ta kambia. Paso e e tin algo kuné ku bo sa manera un hebzuchtigheid of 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 un un of e tin algo ku e ta e ta bai hopi dip i personal kontra tur hende ku e ta konsiderá un kontrinkante. I i e ta hasi manera ku un sierto plaser i mi a kabi haña un whatsapp di un otro di otro abogadonan ta bisa mi no, no ta den e kaso aki so minister president a manda karta pa PG pa puntra. Den otro kaso di otro hendenan, otro ambtenaar tambe ta manda karta pa puntra ko para ku e kaso. Zogenaamd ta pa derha para salario di e hendenan. Pero e e forma, e e paso paso mi ta bisa Ursel, obviamente Ursel ta un hoben, e no ta realisa den kiko linga su kurpa. Pero si dado momento e mira bo komo un prooi of komo un kontrinkante, e tin un don di saka pia pone bo trompiká. Sí, pero ta laga e mustra ku no ta su pia. No, e ta bai purba ku ta kulpa kulpa mundo. Pero awor ku bo ta papia mi ta kòrda bera ku e tempu ei, pasobra e tempu ei bai un problema mas bien den por i Otmar a rabia. Pero e tempu ei Evelyn a sai duro ban di por. Zogenaamd. Aparentá ku e ta ku por, nos ta bai huntu bai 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 saka Marisol afó. I awe Otmar Oduber ta hañando Sufisiente indikashon ku e kaso a kuminsá na Evelyn mes. Ke men el a kibra pia di Otmar. El a purba kaba ku Marisol i ami por bisa pasobra mi ta tei. Konta bo koko hende konta mi. Mi ta konta bo koko ma mak mei ku e djaweps. Ora bon djabièrnè ta entrega lista. Djabièrnè na Aruba ta entrega lista. E djaweps di entrega lista. Mainta mi ta papia ku mi amigo Andin Becker. Mi ta bis'é, Hermano, ki number bo a haña? Pasobra nan ta den problema ku Romero. E di ku mi, No, ami ta kla. Ami ta kla. Nan ta bai yama mi djis pa mi haña sa mi number. Mi di kuné, Papi, si awe djaweps bo no tin bo number ainda, anto mañana ta entrega lista. Segun mi nan a nèk bo. E di ku mi no, mi ta yama bo Djesunor. Djesunor nos a topa pa nos selebrá mi number. Te awe mi a yamada. Mi a yamada shetor, no, mi a yamada. Mi a yama e tempu di Edgar Allan shetor di anochi. Mi di kuné, hermano, mi ta mirando binticuater ora dot com live for di sede di mep anunsiando e lista i Andin Baker no a paresé riba dje. Awo, mi ta papiando ku Marisol no pa pa kòrd'é òf nada, pero pa mustra kon e señor ki Evelyn Wever Croes deliberadamente a hasi tur manera pa kaba ku por. E no a yud'é den e último elekshon, e no a bai un voto dilanti komo partido. E si a bai dilanti, big time, pero e partido no bai ni un voto dilanti, mep a bai atras den voto. Ke men e votonan di por no a bai p'e. Pero mira kon e ta pensa. Te kon leu e ke bai? Bon pensa ni un minuut, Marisol Lopez Tromp ta mama di dos yu. E tin mama, e tin tata, e tin ruman, e tin famia. Pasobra bo ta persegui hende penalmente, bo ta kore chèns di detené, ser'é. Anto tur esaki pa un set polítiko i loke ta Pone mi rabia Marisol. I p'esei mi ta kada biaha menshoná ku bo ta fe 97 pa mustra bo añanan ku bo a mak mee den diferente asignatura, diferente minister president, diferente koalishon. Ku ami no e mak mee e koki den mi karera ku a kuminsá 93 den prensa. Ku Ministerio Públiko ta willing, willens en wetens ku un dos partido ku dos politico kontrinkante ta entrega keo kontra otro bo mester por sa ku antes aki ta un guera politico ku ami komo hustisia ke bula den pero willens en wetens bo ta bula meimei pa bai persegui gobernantenan ku ta haña keo di un otro gobernante come on pasobra yori e ta leuk man bo ta kere un hende ku ta skuchando Marisol konta su testimonio awe ta bai inspirá su mes pa bisa, Ami ke bai subi lista di un partido, ami ke bira parlamentario, of ami ke bira minister. No! Pasobra mañan e oposishon gusta bo, entrega keo, kiko ta? Anto purba sera bo. Hasi deal ku Hof van Dienst pa ser un kontrinkante politiko. Ami no ta komprondé, pasobra e e e e e e ta segun mi nos ta. pasa e liña di kiko ta aseptabel politikamente i ta p'esei mi ta keda bisa i Marisol abo ku tin hopi aña si nos no aktua awo mañan nos ta bai bira un kopia di Venezuela anto nos bai bisa ta kon nos por a yega akinan nos tur a keda man krusá pa nos a yega akinan anto esei ta un kos ku mi kier pa e pueblo realisá ora ku Marisol tabata den Staten ta lucha. Paso, bo a scucha kico nan haci cu neno. Bo mester djes un voto pa bo baha un minister. Nan a bahe cu dies. Purba bahe. Pero pa bo mira e set pa core cu Marisol. Un ta pa core cu Marisol tabata e set pa haña e dossier di dip. Esey e ta. Esey e tabata. Awor bo tin ne. Pero bo no por haci nada cu ne. Anto awor bo ke persegui e director di dip. Ku a mak mei boso tur. Ke e direktor di dep tin hopi ku e papia. Ora ku, kòrda bon, e tabata sos, ami mak mei koki nunka, ma dis dos aña bo ta sospechoso, despues e meneer no ta sospechoso mas. Kon bin? Paso gobièrnu obviamente a baila ku PG i deal kuné pa no persiguí e direktor di dep. Anto awor ta rabiá pasobra e direktor di dep no a yuda pa pa sera Marisol Kòtmar. Pero ta ki manera di Atendé ku libertat di hende nos ta bezig ku na Aruba. Loke ami a pasa den, mi por papia pa mi persona, pasobra mi no ta den kaso di niun otro hende i den kaso ki nan ex minister tampoko di infrastruktura, nos sa ke ta den un situashon ke ta sospechoso di un kaso ku ainda tin ku wòrdu tratá. Pero loke mi por referí na dje ta ku minister president Evelyn Wever Croes ta bisa ku e ta depolitisá su departamentonan i muy en partikular esun di infrastruktura i loke nos ta mira awe ta ku esaki no ta depolitisashon si bo ta mete i bo ta usa bo poder polítiko, bo funshon den e kaso akinan no solamente pa pidi informashon nos ta wak e ta manera mi a bisa e ta bin den parlamento usa informashonnan ku e lo a haña kolektá òf haña informashon di dje ku el a pidi pasobra nos ta wak den dokumentonan ku ta bai rònt kaminda ku ta e ta pidi esaki. I ku kaminda ta haña komo kontesta tambe pakiko lo no por, paki bo mes ta kouteloso ku e kosnan aki, no ta sin mas por duna informashonnan aki i riba dje bo ta pidié verbalmente tambe. Pero laga eseinan pa mas despues, paso nos a pidi un reunion públiko riba e tema aki i nos no ta aseptá ke ta djis tene un rueda mainta trempan despues di su kòfi, papia un par di minüt na radio kere ku e kos a kaba. Nos kier un reunion públiko paso ku parlamentario bo ta atendé den Parlamento di Aruba. Es mas, No solamente ke ta gaña ke la depolitisá, nos ta wak un situashon kaminda ku aparentemente tin un molde ta usa ku ta hopi paresido na isla bandi un pais bandi nos aki paso ya kaba e sa ku e ta bai ta formateur di un siguiente gobièrnu paso ma wak preguntanan ke la haña di parti prensa awe mainta i nan ta puntr'el di un futuro gobernashon i e ta papiando kaba ku ken e lo bai traha I menshonando spesífikamente esun ei sí, esun ei no, ku e tin whatever, ta konta su parti polítiko di partido, pero saliendo dje punto di bista anto ku ta partido mep lo bira e partido mas grandi i ku no mester lubidá ku último elekshon e kantidat di votonan di esnan ku awe ta den oposishon ta mas hopi ku e mes ku ta den gobièrnu, ku esnan mes den gobièrnu. Es mas, nos a wak ku den su reakshon awe ya e ta papia esun sí, e otro nò, i no lubidá último elekshon kaminda ku e temp ei Miguel Segun mi Mansur. djasabra na sera djasa keda mi yuda bo djasabra merdia bo sa bebe kòfi na Starbucks na Paseo Herencia i ya Ursula no por a bin mas. No, pasobra mi no ta konosé Miguel personalmente, anto el a reach out, anto bisa ke ke papia ku e otro partidonan ku tambe tin asiento, esnan partido chikito, nos yam'é asina, i el a reach out na mi persona komo lider di mas i tambe na señor Ursel Arends komo lider di Raiz. I dus mi a bai enkuentro i nos ta wardando e Ursel yega i nos no e no a bini. I mi ke sa Miguel a reach extra out e tempu ei tambe pa via Geoffrey pa purba haña kontakto pasobra nos ke tin un kombersashon. Mi ke men elekshon ka bin pasa ta algo serio. Bo ta haña partidonan polítiko nobo ka forma ka haña un representashon basta grandi di voto i e tin bo no por bisa e ta bo ta bente votonan afó no ta bai asina. Bo por nifiká algo den un sea un gobernashon òf sea den un oposishon fuerte pero en todo kaso nos kara papia riba e posibilidatnan pa Aruba i respetando nos votadónan tambe. I kiko nos ta wak? Bon, Ursel no show up, e no bin pa e kòfi. E tempu ei a resultá despues pakiko nos a wak e formashon di gobièrnu tuma lugá. I es mas, den e proseso di formashon, m'a wak mi, m'a wak mi hopi prosesonan, m'a wak vários, m'a mak mi tambe, i nos a wak den tempu hopi kòrtiku nan a invitá nos di oposishon pa un kombersashon. Un rato na Surfside Marina, puntra nos opinion kiko nos ta pensa dje gobièrnu formashon, that's it. Un rato despé, un par di minuut despé, Evelyn Wever Croes ta duna un rueda, e ta bisa no, e ta formando kaba eigenlijk e tempo ei ku Raiz. I es mas, e no ta traha ni ku Marisol ni ku Miguel pasobra nan ta loko i problemátiko. Esei ta su palabranan, ya, den un rueda di prensa. Nos a kaba di haña nos asientonan den un proseso elektoral demokratiko, ke men ya bo desishon ta tumá. Ya bo desishon ta tumá. Pasobra bo por sali bisa un kos asina normal un proseso di formashon por dura par di luna, e por dura basta Na tempu, Hulanda el dura e por aña. dura asta añas, pero akinan oké, el a forma i nos a bai hiba un oposishon den Parlamento di Aruba. Pero loke mi ke bisa ta, ta inkreibel ora mi a skucha mi mainta ku ya ta papiando esun si, e otro no, esun ta di tal korupshon, e otro. Bo mester wara pueblo papia. Bo Pero tin ku laga laga nos pueblo papia. laga nos skuch'é un rato kiko el a bisa mainta. Ta eventualmente si e prepara pa traha cu Otmar Oduber en caso cu bijvoorbeeld tin cu ser un coalicion Bo of sa, cu señora Tromp? bo sa, na e momentonan aki, si bo puntra mi cu ken mi ta dispuesto pa traha den un siguiente eleccion, pa cumsa mi tin cu bisa cu nos tin cu warda e resultado di eleccion pa nos mira kico pueblo ta dicidi. Adelantá bo no por bisa. N'e momentonan aki, en todo caso cu partido avp nos lo no traha hunto. Esei mi a bisa den eleccion pasá y mi ta ripitié. Tanten cu partido avp ta brasa corupcion, partido avp no ta un opcion pa partido mep hamas de la bida. Partido avp ta un academia di corupcion, einanan hendenan ta siña ta corupto, einan e lider ta brasa corupcion, cu hendenan asina nos no ta traha. Cualkier partido cu ta brasa corupcion manera avp no ta un alternativa pa mep. Pero mi ta kere ta hopi prematuro pa awo caba cu nos a exclui of indica. Laga nos drenta den e campaña di berdad, no solamente e e atakenan bo por bisa hopi infantilnan aki, pero ban scucha kico cada partido tin pa trece padilanti ora nos por papia di ken lo ta un bon partner eventualmente den coalicion. Apesar cu tin cierto Akusashonnan bo por ensina òf sospecho riba partido mep mes ku tin eks minister òf hendenan en torno di un minister aktual tambe. aangeduid como sospechoso. Minister tòg ta bisa ku no ta traha ku avp. Wèl, mi ta, p'esei mi ta gusta Marco ora bo bini nos konferensia di prensa. Laat mi bolbe splika bo e diferensia entre mep ku avp. E diferensia fundamental. Den partido mep, kiebro di integridat, korupshon tin konsekuensia. Bo ta referí korektamente na eks integrantenan di mep. Pasobra den momento ku un hende den mep hay'é envolví ku hustisia, e ta bira inmediatamente un eks integrante di mep. Mep no ta brasa korupshon, nos no ta defendé korupshon. Avp al kontrario, apesar ku bo ta den problema ku hustisia, apesar ku bo ta un sospechoso manera Benny tabata ta, apesar bo ta será den prizon den kia, avp ta keda brasa bo, avp ta keda defendé bo i avp ta bringa ku henter mundo pa defendé e persona. Benny kabi haya un aumento di kastigo di un pa kuatro aña i ainda avp ta brasa korupshon. Esei ta e diferensia fundamental. Den mep e kosnan no ta pasa. Si bo ta un persona ku bo haya bo den un problema ku hustisia, e ta duel nos. Pasobra koleganan nos ta, nos tabata ta, nos a lucha huntu, pero na e momento ei bo tin ku kana bo kaminda separá pa bo por laga e investigashon kana su rumbo. Bo no ta parti di mep mas i p'esei mep no por wòrdu atachá di esei. Pasobra e partido Movimiento Electoral di Pueblo, e movimiento akinana di pueblo, ta esun ku tin ku salbaguardiá integridat. I na momento ku un hende haye den un problema asina, e ta bira un ex integrante di mep, korektamente manera ku bo a bisa. I esei ta e diferensia grandi. Ohalá partidonan manera avp, manera Miguel Mazur, manera mas, manera politikonan den oposishon, realisá ku ta esei ta e direkshon ku nos tin ku bai tambe i stòp di brasa korupshon asina tantu. Bo sa señora ki fin di aña nos bai saca un premio p'e. Paso imposibel mi Dios. Bo tin casi henter bo bo listo como sospechoso. Bo hefmen a bai cera. Un luna pasa polis a drenta cu pistol den man den Cocolishi. Ken ba kere na bai busca den? Marisol? Mike Eman? Miguel Manzur? Ken ba kier na bai buska den Cocolishi? Bon por a drenta bo oficina, anto bo ta sa tambe, by the way. Bo ta sa cu nan ta bai bin pa bo colega. Pero bo ta keda bis'é ke ami ta sa di nada. Bo ta kere procurador general ta drenta cas di gobernacion na Hulanda of na Aruba, cualkier parti mundo, anto e men preso ta na altura, e men yus? Come on! Ku nos mes tabata sa. Ku nos mes tabata sa. Anto bo ta bin bisa mi ku abo no ta sa. Pero ta p'esei mi ta bisa, bai Watty Vos defuntu a siña nos, speak your words nice and sweet in case you have to swallow them. Ku Mike i Man no sali te awe papia riba e kaso di Benny, Minister President, bo tin rason. Mike Man ta fout. Pero esei ta Mike Man. Mike Man tin un style ku ora tin un problema, e ta kore pa e problema, anto e problema ta solushoná su mes. Awel, e no a solushoná ni awe, ni ayera, ni antayera, ni dies aña. Den polítika, bèrdat, tin un parti ku ta kòrta sinta leuk, bati man, pero tin ora komo polítiko bo tin ku asumí un posishon ku no tur ora ta no tur ora ta agradabel, pero bo tin ku asumié. Pasobra den bida asina kos ta. Bo yu por haña tin na skol i bo ta dun'é un plak prenchi, bo ta hib'é bai bai kome un fast food, pero e haña un dri, e ta haña straf i bo tin ku bis'é tende, un ta wak telebishon, un ta nada, bo ta bai bijles. Bo tin ku korigié. Awel komo minister president tin ora bo tin ku korigí bo hendenan i bo tin ku asumí un ròl. I pa mas ku mi stima Benny, i ta mi ta konsiderá mi su amigo, na momento bai un kondena mi ruman, ke bo ke mi hasi? Un ta mi ta tres hues a mir'é. Anto ri bo tin ku hala un banda, bai bringa bo kaso, i mi ta spera bo bo logra den kasashon, pero bo tin ku hala un banda. I komo avp, Mike Eman tin ku sali i asumí un ròl. Abo keda ketu, skonde den kas, Brian a bai buska bo na kai partido, no, e no ta kla pa duna un komentario. Den promé instansia bo sa organisá un fiesta pa fo'i kai partido. Paso Benny haña seis luna so, awor el a haña kuater, ki bo ta hasi ho? Ke men einan mi di akuerdo ku bo, minister president. Mi ke pensa ki ta kla tambe ku mi ta di akuerdo ku bo. Pero minister president, abo tin Romero komo sospechoso, Eddie Briesen komo sospechoso. Bo tin bo hefmen di bo komo kondenado. I bo tin un onderzoek awor den kokolishi. Awor mi ta bisa bo ku bo tin ku bisa ku Benny hasi bon òf avp ta bon, pero ami lo konsehá bo men pres no yama nan universidat di korupshon, pasobra e palabra ei por bin ku hopi sous bèk pa bo, anto mi ta duna bo un tip hopi pronto, mi ta duna bo un tip hopi pronto, pasobra ya ku bo ta asina bon ku PG, chèk kuné ken ta na landsrecherche awe. Min pres, scucha Patrick Pascal, check cu PG ken ta na landsrecherche awe y kico e ta declarando. Anto kisas e ora bo ta bay trek in tur loke bo a bisa un rato pasa. Pero separa di Otmar Oduber cu e no kier, awor si bo mester bay na shete pa mi, el a papia riba coalicion. Ta loke Marisol Tromp ta bisa ta cuestionando. Y atrobe Marisol, segun mi den e a pas'e otro, e staten aki, Marisol ta esun ku mas aña di experiencia y el a mak Meynel Oduber y Evelyn Wever Croes. Y bo sa, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta mira diferencia. Ami berdad den tur mi añanan mi no ta kere ku un politico por bisa adelanta, mi no ta traha ku ken, mi no ta traha, ruman bo a kuminsa fout. Paso Otmar Oduber, mep a bay Ministerio Publico acus'é cu e cu Ralph ta cometiendo corupcion den ata. Acus'é! Despues di eleccion, Otmar sinta cu Evelyn na sera gobierno. Ke men tur cos ta posibel den politica. Tur cos. Bo no por sluit uit. Pero ora bo sluit uit, bo ta cuminsa haci loke ta pasando na Venezuela. Pero scuch'é pa bo mes. Pa locual ta e Minister Presidente haciendo expresionnan basta politico, dus riba e locual ta pechi politico, señor Oduber a menciona cu hendenan a yega na mep a reuni cune pa mira con por traha cu otro. Minister sa di esaki como lider di mep cu ta tumando lugar, mirando cu nos ta entrando den un eleccion y mi ta mira e atakenan cu ta bin den direccion di eventual kisas ken sa dos posibel partner den un eventual otro coalicion, esta Oduber como Lopez Tromp. Pakiko lo mi tin ku bai papia ku señor Oduber? Nos tin sufisiente kandidatonan bon prepará riba nos lista. Nos tin un lista largu di kandidatonan kla pa asumí posishonnan riba nos lista i kuminsá nan karera polítiko. Pero, honestamente, mi ta supos di a bisa bo, bo sa, laga e pregunta ei pa despues, nos skucha bo kolega Thiel promé, pero dor ku ta boso dos so, mi di la mi kontestá bo di biaha. No tin niun motibu. Mi no a papia ku señor Oduber tampoko riba e tema aki, mi lo no hasié tampoko. Ningun hende yega na mep tampoco lo. Absolutamente ningun hende den mep tin mandato pa papia cu Otmar Oduber pa subi lista di mep. Otmar, nan laga bo, nan laga bo fooi ruman. Ayer bo di nan manda indirect pa bo. Avp y mep manda hende indirect, bo mes sa. Pero ata e lider a bisa, en manda niun hende pa bo y e no a duna un mandato pa papia ku bo tampoco. Ke men ba keda manera huerfano politico un rato ei. Pero e hecho si ta ku, y loke ku Marisol ta trese padilanti, ku for di un aña diesun luna prome ku elekshon ba kuminsá sluit uit kaba ku ken si ku ken no. I ta algo ku el a hasi den elekshon pasá kaba. I no esei so, di antemano kaba e ta ta duna di konosé ken e no ta gusta, ken ta problemátiko, ken e no ta traha kuné i pap! El a kuminsá e proseso eskohendo den e kaso aki na ser un kombenio ku Raiz, kual a tarda naturalmente basta luna promé ku e formashon a keda kla, pero en todo kaso esaki a keda formá. Loke nos ta wak awor aki aparentemente lo sa kaba anto ku ku mep ta sali partido mas grandi, pasobra ya bo ta papiando di ken bo ta bai forma kuné, bo tin ku warda wak E situashon di e votadó na Aruba, ken e ta bai kende nan, kua partidonan, kuantu voto kada un ta bai haña. I mi ta kere, muy en partikular mi ke trese padilanti, awe Minister President ta papia ku ku boka grandi di su proseduranan, su prosesonan, pero nos a pasa den den Parlamento ku ora algo ta bou di su kartera, awoki no ta solamente dip, pero tambe Arubahuis, ku el a tene esaki hopi keto pa dos aña largo, e tawata sa, el a pone kandidato bèk pa bai elekshon. Es mas, no solamente ku e persona lo a bira un sospechoso, el a skonde un CAD rapòrt i gaña ku e CAD rapòrt no ta kla. El a skibi esei den korespondensia pa nos frakshon di mas i pa despues resultá ku dos aña promé, kasi kaba un aña i mei promé, e rapòrt tawata kla. Ku e no kier a kompartié ku Parlamento ta un kos, pero bo ta bai gaña bisa ku e rapòrt no ta kla, siendo ku fecha i todo nos a wak despues ku ta ta kla mas ku un aña i mei promé kaba, te ora ku bo a disidí di regla sierto asuntonan, etc. Wak ken ta bai paga kiko, ken ta kobra, rabia ku hendenan ka denunsiá asuntonan, tur esaki den bo propio kartera, den bo propio, aki no ta otro partido. Bo mesun partido. Esei pa nos a mustra un bista kla kon e ta anda ku su mesun asuntonan. Te ku e tempu ei nos a bisa, bon, esaki ta un trato diferente ku un otro personanan den mesun situashon a haña. I konsekuentemente nos por wak awor aki un situashon kaminda na kaminda pa elekshon ya kaba el a duna di kuminsá duna di konosé kiko ta su pensamentunan, ku ken e ta bai traha lubidando ku bo por haña sorpresa. Bo por haña sorpresa ora di elekshon. Ban spera ruman, ban spera. A bira dos or mas nuebe minuut, Marisol hopi danki pa bo bishita awe serka nos y bai rondó no bai largo. Sigur. Paso Mari para ta ora minister president su drabo so bo ta sali ki me leu leu No, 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 bo ta no, bishi no. bo ta bo ta bon bini always. Sigur, mi ta bin anytime. Mi ta Awor spera mi sa ku e secreto. Si nos ken Marisol den studio nos ta puntra Evelyn Wever Croes Yama un rueda di prensa ocho or di mainta y menciona su nomber. No, sigur. We ta anytime disponible y um, con cu bay bin nos lo keda haci nos trabao den parlamento. Sigur, sigur. Y next ta e reunion publico cu nos a pidi y cu nos ta No spera tin cu nos fecha ainda. haya. Nos no a ricibi un fecha ainda, ta receso awor aki. Receso, si. Pero na loke mi por a scucha Minister President bisa awor ei cu um, e ta dispuesto y ansioso pa bin parlamento riba esaki. Y en todo caso nos a yama e reunion, corda bon, no solamente nos a pone riba e metemento directo di Minister President den Ministerio Publico, y no al revés, pasobra nos ta wak e ta purba twiste, cambia historia, nos no ta atacando OM, nos ta separa e podernan, nos ta Staten, nos ta deal cu Gobierno, e ministernan, nos ta deal cu e ministernan. Dus den e caso aki nos nos kier pa en todo caso e reunion aki por wordo yama, Y a la bes tambe pa keda pendiente dus di e otro cosnan cu nos ta bay expone tambe durante e reunion aki, paso e ta mete no solamente eynan, pero tambe den otro organonan autonomo. Masha masha danki ta Marisol Tromp hunto cu nos. Den parti final aki di nos informe, loke tabata pretzi ta cu Prome Minister di Aruba tin duda den e eleccion na Venezuela. E no ta muchu di akuerdo kon kosnan ta bayendo. Anto bo sa, tempu ta pasa i bo ta bin bèk den meun ko. Despues di e último elekshon, partidonan polítiko na Aruba a pidi rekonteo. No tabata por, no tabata mag. Awe Venezuela ta pidi rekonteo, Evelyn Wever Croes ta bisa, si, boso mester ta transparente, hasi rekonteo. Dikon bo hasié na Aruba, ruman? Dikon abo haña 7000 voto i tur bo, tur, ku eksepshon di Endy Croes den mep a bai atras. Abo so a bai dilanti. Ku un Dangui Oduber ku un kampaña miyonario, pero a bai atras den voto. Abo so a bai dilanti. Anto ora nan pidi, ban wak rekonteo, no, nos a kima e e stembiljetnan. Ke men mundu ta drai. Ata bo, laga nos skucha bo komentario awe. riba Venezuela. Pa mi no pasa esun ku bo a bisa na binti 21 ora ba nenga tur partido politico na Aruba pa dis hasi open book y hasi un reconteo. Minister a papia un rato pasá tambe di por exigí transparencia den e locual ta e resultado di e eleccion. Bia pasá cu tabata tin tambe yamadanan asina aki den e eleccion di binti 21. Tabata tin tambe yamada di partidonan den oposicion pa locual ta mas transparencia den e resultado di eleccion como tambe un reconteo. Sin embargo e tempu ei no a honra esaki. E no ta algo di ku nos por katalogá di doble moral ku awor ta eksigí na Venezuela, pero aki nan mes na Aruba ta ta tin sierto dudanan riba e resultado. Bo ta komparando elekshon di Aruba di 2021 ku elekshon di Venezuela di 2024, Marco? Te kier bo mester ta mas serio ku esei, si. Elekshon di Aruba na 2021 no tabata tin duda den e resultadonan. Tabata tin algun urna ku algun kandidato a bisa, Ey, mi famia vota pa mi i mi no ta wak nan den e resultado. Esei ta kosnan ku nos a tende di tempu mi ta mucha. Mi ta tende e kosnan di politikonan ku ta bisa, Mi famia a bisa ku na tal urna nan a vota pa mi, pero mi no ta mi ta weta ku mi a sero voto. Esei no ta un motibo pa bo bisa ku Aruba su elekshon ta di ta di tal índole ku mester duda meskos ku Venezuela. Mi no ta kere ku bo por ta serio ni niun hende ku ta pensa ku por kompará elekshonnan na Aruba ku Venezuela por ta serio den e ponensia ei. Na Aruba esnan. Ku tabata tin duda a bai korte i korte a bisa ku e resultado tabata establesí, e tabata kla. E prosedura di konteo di voto, di publikashon di voto i despues di destrukshon di e boletonan tur a bai segun lei i segun hues a bisa ku a bai korekto. Pues, den tur humildat mi ta kere bo no por kompará elekshon di Aruba di binti 21 ku elekshon di Venezuela di 2024. Pa evitá ku e komparashonnan aki tuma lugar mes, ta kisas pensando mirando ku otro aña ta elekshon pa hasi sierto ahustenan. Ta kòrda poko tempu pasá a hasi sierto kambionan riba lokual ta e kies verordening i pa lokual ta kies register entre otro, pero pa lokual ta voto elektróniko, pa lokual ta otro kambionan ku por tuma lugar pa evitá ku despues tin ku haña un persepshon eróneo riba e tema aki. Bo sa, nos a hasi tur e kambionan ku mester hasi pa e siguiente elekshon, pues nos ta prepará pa e siguiente elekshon akinan na Aruba. E kambio di kiesverordening a pasa parlamento. Ningun, ningun parlamentario ni oposishon a bin ku un amienda pa kambia algo, bo por bisa, den lokual ku bo ta trese padilanti, den e parti elektróniko etcetera. Pues mi ta mi ta sali di e punto di bista ku e kambionan ta ta sufisientemente satisfaktorio. Nos a hasi e kambionan kaba ku mester a wòrdu hasí. E sistema di nos votashon na Aruba ta un sistema ku no tin duda. Klaro, leu leu, leu a leu tin polítikonan ora nan pèrdè nan kier krea duda riba dje. Otro biahanan ku nan gana nan ta keda ketu riba kosnan. E esei ta mustra ku nan no ta serio riba dje. Pero pa bo trese duda riba nos sistema elektoral, no. Nos tin un sistema hopi sólido. Nos tin un sistema ku ta wòrdu kontrolá i monitoriá. Nos senso, por ehèmpel, i nos reglamentonan, bo por bisa legislashon riba e tema di elekshon ta wòrdu aliniá den Reino Hulandes i henter Reino ta para pa e kalidat i e transparensia den esaki. Pues den esei no mester tin duda. Awel, tin duda, señora. Esei ta e realidat amargo ku mester bisa bo. Pero dor ku abo ta e úniko hende na Aruba ku 7000 voto i ni bo koleganan minister, ni bo koleganan di bo partido ta kere ku baña e votonan ei, es pa bo sa. Anto no buska duda den oposishon. Buska duda den kas. Den bo mesun kas nan ta duda riba e resultado. Eventualmente loke ku un hende di mep a bisa ami, no redashi, minister di mep a bisa ami mi mes ku nan no tin duda den e resultado final. Dus ku e kantidat di votonan ku mep a haña, i avp, i mas, i Akshon 21, etsetera. Nan tin duda si den kon e kompartimiento individual a bai. Hopi duda. Bo meun koleganan, si nan no a bisa bo, laga ami hasi nan e fabor pa bisa bo e ora ei direktamente i pa ku henter pueblo di Aruba mirando i skuchando komo testigu. Ke men si tin duda. I ora ku a pidi pa rekonteo, bo no a lag'e bai. Paso atrobe bo a kore forma, bo tabata formá kaba ku rais, ke men ta va va pa e kòba e tempu ei. Pero manera bo ta bisa korektamente, aki rato ora ku tin kambio, I ora ku e e e e esun gana òf esun pèrdè, e ora bo ta mira ku hendenan ta aktua diferente. Ta bèrdat, asina ta den bida. Pero ta p'esei, señora, perkurá pa semper bo gana. Perkurá pa nunka bo pèrdè. Pasobra dia bo pidi rekonteo, nan ta bai hari bo. Nan ta bisa bo, ora nos a pidi bo na 21, Bon kier a hasi rekonteo, pero en todo kaso, a bira dos or mas diesshete minuut. Oyentenan, nos yega na e parti final di nos informenan pa awe. Awe nos ta djaranson, awe ta fin di luna, 31 di juli di aña 2024. Mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Mi ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos yama bo danki, mi ka bo sa ku nos ta apresiá ku apesar di tur opshonnan, Bo ta ei klabá manera bolo preto na brui tur merdia pa bo sigui i mira i skucha Enfoke. E invitashon kordial ta pa maña merdia bo mira nos n'e mesun ora i skucha nos n'e mesun emisora. Te mañan. Mientras tanto, Aruba, bo ke mehorá bo sirkulashon di sanger, funshon inmunológiko, metabolismo i redusí dolor di múskulo i inflamashon? Bo por tin experiencia unico aki den bo cas mes. Cu Sub Zero su First Edition Cold Plunge. E ta beginner friendly, bo por set up bo mes y enjoy esaki di biaha. Probecha shen dollar cu delivery gratis inclui. Anto bo por yama mesora na 564. 6956. Esei ta e number di telefon. Abo ta buskando un personal shopper? Awel V-Caps ta un kompania nobo. I V-Caps Personal Shopper ta un kompania ku ta ofresé su servisionan di shopping personal, delivery i courier services. Servisionan ta pa nos lokalnan pero espesialmente pa nos adultonan mayor. Lokual ta hasi nos diferente ta nos servisio eksepshonal i atenshon pa detayes i nesesidatnan personal di kada kliente. Nos ta ofresé diferente servisio i opshon. Por ehèmpel, hasi kompras, groceries, i entregá esaki te na bo porta di bo hogar. Tambe, Entregá artíkulo, produktonan di kompras personalisá. Tambe di kalidat, produktonan di kalidat superior, ku bo por kumpra na un kompania responsabel i konfiabel. Tambe ta posibel pa loke ta servisio di botika. Tur esei nos por hasi pa bo. Yama nos awe! 560 6196 i nos ta kla pa yuda bo. Di bia bo ta boso na kas, bo ta biba boso, bo no tin transporte, nos ta hasi tur e shopping pa bo, tres'é te na bo porta di bo kas, hib'é te paden pa bo si bo ke. Tur esei nos por hasi pa bo. Tambe kòrda riba Ecoson. Ecoson t'ei pa bo. Kòrda bon ku Ecoson ta zòrg pa bo haya bo panelnan solar Pa asina bo baha bo prijs di koriente ku ta asina karo. Nos ta finansiá bo e panelnan solar. Nos ta prosesá delaster un kos ku tin na DTI, Elmar etc. Esei ta un doló di kabes grandi ku nos ta kita fo'i bo. Tuma kontakto ku nos awe. Tantu panel solar pa bo kas i pa bo negoshi pa bo dròp bo prijs di koriente. E kuota ku bo ta paga Pa e finansiamentu pa kuater, sinku, seis aña ku nos a finansiá bo, ta loke bo ta spar na koriente i despues ku bo kabi paga, bo no ta paga koriente mas. Nos tin un garantia di diesinku aña riba panela solar. 699 3770 ta e number di telefon. 699 3770 ta e number di telefon. Kòrda bon ku Dòkter Patrick van der Linde ta un cirujano plástico y reconstructivo. Bo ta buscando un cambio den bo bida cu e yudansa di un experto den cirugia corectivo avansa? No busca mas. Patrick ta aki pa yuda bo alcansa bo metanan pa bo salud. Dòkter Patrick ta un cirujano plástico reconstructivo cu hopi experiencia y por realisa tur tipo di cirugia. Kora bon ku mashinnan moderno, sofistiká pa logra un rekuperashon lihé ku benefisio òf tambe di sikatrisashon chikitu i bunita. Traha un konsulta awe ku Dòkter Patrick van der Linden na 699 04 99. Island Finance, abo ta buskando un suma di plaka pa asina bo haya extra cash pa bo materialnan, uniform, buki, computer of loke bo ke, Island Finance tin e suma di plaka aki pa bo. Bishita un di nos branchnan pa nos yuda bo. Kòrda tambe ariba Kooiman ku tin tur material di konstrukshon. Tur material di konstrukshon bo ta haya na Kooiman. Bo ta buskando, bo ke hasi un kambio den bo baño òf bo ke traha un baño, bai na Kooiman bo ta mira e modelonan ku tin traha i bo ta eskohé esun ku abo kier. Esei ta na Kooiman, ku ta warda bo di shete or di mainta te ku shete or di anochi, djadumingu di nuebe or pa dos or. Smart System Security tin e alarma i e camera de seguridad pa bo cas i pa bo negoshi. Nos tin sistemanan moderno cu nos ta instala na bo cas cu aminda abo mes ta cana cu un remote na bo curpa pa bo primie si bo mira cu presenta algo i e sistema ta activa al e momento e cameranan den bo cas na momento cu abo primie i nan tin un bista ki ta pasando i e patruyanan ta yega mesora. Tur esey ku Smart System Security. 588-4259. Oxi Plus ta e pildo mágiko ku bo ta bebe kuater pa dia i bo bista ta keda stabil, bo sirkulashon di sanger ta keda stabil. Bo triglicerides y tambe bo colesterol ta keda bou di control. E ta wordo procesa na Aruba dor di fabrica cu expertonan y tambe corda bon cu Oxi Plus tin un campaña tambe caminda bo por participa y gana premio. Bay na botica Botica Paradera y Botica Dakota cumpra bo Oxi Plus y haya extra sample. Meskos mi kier a bisa bo tambe ku Primito Pest Control ta e raton matadó. Kòrda bon ku nan mes tin bòternan spesial ku bo por usa i bo mes por spuit na bo kas pa kore ku kakalaka, fruminga, raton, djaka etc. Tambe pa bo matanan ku fruminga ta kome nan, nos por yuda bo ku esei tambe. Na unda? Na Primito Pest Control. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda riba bo. E ta warda bo, anto nos ta situá den konsa di pabou bin pariba di Hadicurari, Mumba, breakfast, lunch i dinner. Bo ta pasa na Sopranos, bo ta pasa na Salt and Pepper, Fishes and More, bai área di hotel. Bin mas pariba, bo ta bai te banda di ke pasa kinan of tambe Surfside Beach Bar, Café de Plaza, tur ta warda bo pa bo saborea un bon kuminda aya na un dje kuminda, un dje restaurante di Wine and Dine. Dental Solution ta e klinika dental di mas moderno na Aruba. Bo ke hasi bo djentenan limpi, bo ke shine bo djentenan hasi djente blanko, bo ke pone un implante di djente pasobra bo djente a kibra anto ta keda mesun ku un djente di bèrdat, bo koutu kor riba dje, awèl Dental Solution ta ei pa bo. Den temporada di fakansi hiba bo yunan na Dental Solution pasobra nan ta yuda bo. Nan ta kontrolá e djentenan di bo yunan pasobra e kuido di bo dentadura ta importante pa ora bo bira un adulto. Pasa bishita nan. Airtec, tin bo airco pa bo, nos tin piesa, tur tipo di piesa, nos ta bende bo wash machine y dryer tambe. Yama nos awe na 583 99 44 y nos ta deliver e airco pa bo caminda cu abo ta. Esey ta Airtec. Apex ta keda na Barcadera. Nan ta bende bo cement empaketá na Aruba, fresco fresco. Nan ta bende bo bloki, pavers, santo y tambe klinkers. Tur cos ta bende pa bo. Yama nos, haci bo pedido, haci bo transfer y nos ta bin deliver tur cos pa bo. Post Aruba NV. Tin un servisio korporativo pa bo kompania. E kompania e ta un servisio korporativo kaminda nos por hasi trabounan di kurir i bouda pa bo. Kòrda riba e-post tambe. Bo por shop online ku e-post. I unda ku bo ta bo por shop online. I unda ku bo ta nos ta bin hiba e kosnan ku bo shop online pa bo. Nos ta hib'é pa bo. Esei ta ku e servisio di post. Yama nos pa mas informashon na 592 0804. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Nan ta warda bo y nan tin number di telefon 586 3388. Bo por bin cu un grupo disfruta un cumpleaños aya na Blossoms Restaurant. E mesa di teppanyaki ta the best. Ku e kòkinan ta entretené bo. E personal atento ta duna bo e atenshon ku bo meresé. Anto bin ku bo grupo, kome dushi i pasa bon aya na Blossoms. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente. Pa ora bo yega na bo seguro, Tur informashon t'ei i e proseso pa drecha e vehíkulo ta bai mas rápido. Kòrda tambe riba A to Z, Roof and Home Restorations. Si abo tin un problema ku bo dak di kas ku ta pasa awa, òf bo ta sinti ku e dak ta ronka i biento fuerte por rank'é, yama e dòkternan di dak pa negoshi i pa kas na 741 48 dies i nos ta bin atendé ku bo dak. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa bo tereno i tambe hiba bo container di un lugá pa otro. Atendé ku nos, laga nos yuda bo ku nos servisio di hopi dékada kaba ku e pueblo di Aruba. Office Systems Aruba ta e kas di Sit on This. Sit on This ta un stul di ofisina ku bo por sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. P'esei mes, bishitá nos na Frankrijkstraat, bin sinta den bo stul di Sit on This kómodamente i kumpra e stul pa bo kuida bo lomba trahando oranan largo na bo desk. Tambe mi kier a bisa bo ku nos tin tur kos pa ofisina i nos personal ta amabel pa atendé bo. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, all risk, third part, i tambe si bo switch awor pa Nagico bo ta haya extra deskuento ariba bo no claim, ariba bo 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 seguro. Tambe nos por sigurá bo, duna bo, sigurá bo propiedat, bendé bo seguro di entiero i hopi kos mas. Switch awe pa Nagico. CarQuest ta kaminda ku abo na Piedra Plat pa kumpra bo wiper, bo tapa di wiel di outo, tapijt pa outo, bombio, pito pa outo, oil filter, air filter, fuel filter, azeta, taira, nos ta kambia pa bo tambe, i tambe nos tin pa bo bateria, etc. Nos ta bende verf pa outo, i si bo tin un vehíkulo ku ta pará pasobra bo no por haya piesa na Aruba, nos ta order e piesa pa bo na CarQuest. Fast Ticketing Branch ta e lugá ku abo mester bishitá pa bo kumpra bo ticket pa bo bai di biahe. 583 5353 pa kualke pregunta. Kontakto personal pa asina nos bende bo bo ticket i hasi kambionan ku bo ke ora ku bo kier. Tambe kòrda riba Inter Island Express di fast ku tin su mesun avion pa hiba karga di dokumento entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Eco Gas ta bende bo e bòter di gas chikito na tanki flip i patras di planta di refresco na San Nicolas. Bo ta yega na bentana, bo ta paga i ora bo kaba di paga, bo ta sigui un tiki mas i na mes ta saka e bòter bashí i pone bòter yen pa bo. Esei ta e servisio di Eco Gas. Kampion Self Service ta kaminda ku abo mester bishitá pa haya bo piská fresku. Bo djampou na mochi ta warda bo awo te ku tres or di atardi. Bai bishitá Kampion pasobra nan ta warda ariba bo. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku nobenta i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá Oxi Plus. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá Oxi Plus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu bini pasobra e Oxi Plus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Oxin Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxi Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Lee Sons ta presenta Kid Fest 2024. Tur esaki lo bai tuma lugar djasabra 3 di augustus ku hopi aktividat manera karusel, playground, dino jump, personahe di Disney, weganan ku hopi premio. Tur kos ta kuminsá pa nuebe or di mainta te ku sinku or di atardi den parking lot di Lee Sons. Bin ku henter famia i gosa den Kid Fest 2024. Entrada ta gratis. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo.